Ryçond do Nascimento. Y ayera nos a bisa tambe durante e noticiero aki di Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM, a traves di Radio Boguia, a traves tambe di YouTube y tambe Facebook page di 24 Ora y tambe riba a traves di Dutch Caribbean TV, Canal 55. Nos rumannan di Boneiru nos a menciona durante e proceso cu tin un reunion conseho di partido, partijraad, djaluna pa asina atende cu e situacion di e e e e diferencianan cu ta reina. Bene, chak esun largo, no? E largo. Anto, e ora ei nos a disidí ku ya ku ta asina, nos ta buska drechi di e reunion aki. Kon a bai pa nos tende ki ta pasando. Si paso a papia di un patera, un palamá òf dos palamá, pero nos a menshoná dos patera. Pa komand'é, por ta na final e kos ta kaba ku tur dos a keda tera. Esei tambe ta posibel. Esei nos no a mencion'é. Hendenan despues a bisa mi, pero dikon bo bisa, bo ta bisa un pa tera, un pa lamá, òf dos pa lamá, pero bo menshoná dos pa tera. Ke men kos por wòrdu solushoná na mesa i kualke diferensia ku por tabata tin por wòrdu gefiks mesora. Nos a komprondé ku den fin di siman, na momentu ku Ryçond do Nascimento a yega for di un biahe di trabou, E a topa cu lider di partido y asina nan a papia ariba e situacion y finalmente parce cu tur cos ta canando den bon direccion pero, pero ainda no tin solucion pa e disputa cu ta reina entre candidatonan manera Ryçond do Nascimento y tambe Mike de Meza. Ke men tin calma ya, stilte in de tent, pero Ainda e problema no a wòrdu solushoná kompletamente. Ke men ta papiando, ta areglando e kos, pa asina finalmente tur kos keda gefiks i e si ta si mester wòrdu reglá na un manera òf otro, nan ta tratando pa regla na otro, pasobra e situashon aki a trese un preokupashon hopi grandi serka e sostenedornan di partido avp. Esei nos ta komprondé ku e situashon aki a trese hopi preokupashon serka e sostenedornan di e partido di Pueblo Urbano avp, Partido Berde. Dikon? Pasobra nan nan ta mira e partido avp komo un sosten pa nan. Sosten den sentido ku e situashon ku tin na e pais aki ku tantu medida, Un pueblo na grito. Un gobierno cu ta gaña. Un gobierno ca priminti hopi cos, pero cu awe ta pone un peso financiero pisa ariba lomba dje pueblo pa nan por sobrevivi. Y mi no ta gaña. Bo por punta ken cu bo ke, pero e desgraciadonan cu tin den cocolishi ey, cuminsando for di e prome minister, Evelyn Wever-Croes, cu ta un ladron legal di placa di pueblo, enriqueciendo su tata y autoridad no ta mira esaki, ante ora ey nos ta den un problema hopi serio. Pero e gobierno aki, Evelyn mes, a gaña, pero gaña e pueblo den campaña sin misericordia. Den e sentido cu el a, nan ta bisa cu nan ta baha awa y coriente, ser humano central, e e prijs di gasolin nan debe bah'é, nada di esey a sosode. Al contrario, coriente a subi cu 30%, prijs di awa a subi, tin di nan ta bisa cu a subi cu 30 pasobra nan nan ricibi coriente a redobla bira 50% mas di loke nan tabata paga. Ke men asina tin yen cos a sosode den e gobernacion di mep presente. Mep ta un partido cu ta conoci pa medida y nada di desaroyo pa e pueblo. No tin desaroyo pa e pueblo, mas bien medida riba e pueblo, nan ta biba na grandi, mas auto nobo ta yegando pa nan, autonan di riba shen mil eldo, otro ta cumpra auto di shen y cincuenta mil y e pueblo sufriendo. Bo ke bo ta rabia o no, pero esei ta e realidad. Anos ta kana den pueblo, nos sa kiko e dolor di pueblo ta. Un hende awor ki hendenan ku kanser, hendenan grandi penshoná, kualke persona awor aki mester paga mas koriente, mas awa, mas pa gasolin, schoolgeld i ariba dje remedi tambe bo tin ku paga un skat di plaka. Kada bia bo bai dòkter, kuarenta, sinkuenta florin bo remedinan ta sali, bo tin ku paga pasobra azv no ta kubri e mas. Tur e konan aki ta gastunan grandi ku ta preta den kartera di e pueblo di Aruba. Pa no papia mes di otro medidanan ku nan a pone di impuesto, ku ainda falta tambe mas pa bin den luna di yüni, etcetera, etcetera. Y esey ta motibo tambe cu nan ta mira avp como un steun pa nan y nan ke mira un cambio urgente pasobra pueblo no por sigui carga mas e medidanan pisa cu e gobierno di mep awor ki casa cu raiz ta poniendo ariba e pueblo di Aruba. Esey ta e motibo tambe cu nos tabata tey den porta di cas di pueblo Rubano avp aya den area di pabou aki, ya, pabou di ranchonan aki, den area di rancho, mi mes a bay, m'a para pafó, mi di cu mi colega Brian, habri transmision, bay paden, haci mi fabor, ranca Mike Eman for dje reunion ey, laga mi splica e pueblo kico ta kico, pasobra nan di cu tabata sconde, cu no ta duna cara, etc. Nos mes a mencion'é tambe, pero awor aki e ta na mesa cu su hendenan, ta tin un partijraad, Y nos ta saqué afó pa explica unda nos ta pará awe. Y loke tin awe ta calma tin. No tin solucion. Tin un calma na e momentonan aki. Tur cos ta bayendo den bon caminda pa asina e partido stabilisa bek sin cu tin diferencia di opinion entre un of mas candidato. Pero laga nos scucha Mike Eman mes ta conta con a bay cu e reunion ayer anochi. Di momento cu e problema a surgi, nos a cuminsa atende di biaha, men contrario na por ta locual tabata visible pafo. E temanan aki hopi bes bo ta atende cu nan paden pasobra e ta claramente cu tabatin diferente opinionnan cu ta importante pa recoge cerca cada un di e personanan cu tabata ta den e disputa, kico ta nan sentimento, pakico cierto expresionnan a wordo haci. Kon el a wòrdu risibí na e otro banda pa nos por kuminsá kana e kaminda di buska un solushon. Nan bisa awenochi e kompromiso di partijraad tabata grandi pa duna e liderazgo di partido tur e konfiansa pa sigui enkaminá e proseso. A hiba diferente kombersashonnan kaba tantu ku kolega Mike de Meza ku Ryson. Ayera pareu ku señor Dos Santos a yega Aruba. Mi tabatin un kombersashon, komo de ku Asel a sali den publisidat, ku Nele na su kas, un bon kombersashon, i ku kolega den mesa awe atrobe a sigui ku un bon kombersashon, basá ariba kombersashonnan ku nos a hiba kaba den frakshon. Mi kier pa nos komunidat i sigur tur esnan ku ta stima e partido aki, ku den e dianan aki tòg a sinti un tristesa ku e partido ku nan tin E konfiansa den dje partido ku nan ta pone tur speransa ku por bai kambia e direkshon di e sufrimentu ku tin den nos komunidat, hustamente e partido ei ku mester tin union na e momentonan aki. Tòg tin bes inevitabel kosnan ta sosodé den mihor famia, pero e momento aki sigur esaki ta trese serka nos komunidat un inkietut i un tristesa pasobra bo ta mira ku esaki ta e forsa politiko no mas ku djaluna. Siman pasá, no, dos siman pasá nos tabatin un reunion grandi aki nanan kaminda ku sentenares di e siguidornan di partido tabata presente i na final di anochi a duna partido un mandato kla pa bai subi e vos efonan tuma akshon pa asina Aruba por bai wòrdu librá di tur e sufrimentu ku tin na e momentunan aki den nos komunidat. Anto hustamente e partido ei ku tin e responsabilidat aki, ku tin e kompromiso aki, mester tin e forsa pa por hasi e trabou aki i lamentablemente algu ta sosodé asina ku ta pone ku un momento e atenshon ta kita for di e responsabilidat grandi ku nos tin pa ku presentá e pueblo aki ku e alternativa i e perspektiva nobo pa Aruba por sali padilanti, ta hañ'ele den un sirkunstansia asina. Nos ta sinti ku esaki kurason nos komunidat a preokupá riba djele, pero mi ke pa nos komunidat sa ku e kompromiso t'ei desde promé momento pa hasi Tur loke nos por hasi pa trese bek e union den partido i e kombersashonnan ta wòrdu hibá na e momentunan aki. Mi no por bisa ki dia nos ta keda kla pasobra tin sentimientonan envolví den henter e proseso aki ku bo tin ku respetá e sentimientonan ku tin envolví, tin opinionnan envolví tambe, pero mi ta sinti si ku tur hende ku ta envolví den e reto aki ta sinti ku. tin un responsabilidat mas grandi ku e desunion ku por ta tin ariba e, entre otro, e tema ku bo a kaba di menshoná. I men awor ki kos ta medio kalmá pero no solushoná. Esei ta un bon deskripshon. Esei ta un bon deskripshon. E ta medio kalmá i tin tambe un apoyo pa sigui e proseso. I importante pa nos tambe ta ku awenochi nos por a haña tambe di partido e sosten pa sigui ku e proseso aki i tambe pa komuniká pa pafó ku nos komunidat sa kiko ta pasando. Banda di esei ta importante tambe pa bisa ku e responsabilidat aki ta un responsabilidat di henter e partido. E lider ta esun promé yamá pa naturalmente tuma tur e pasonan nesesario pa trese e personanan huntu, pero kada un mester sinti e responsabilidat ku nos tin ku nos pueblo i pais. Esei mi a enfatisá hopi den e reunion awenochi, ku nos tin un responsabilidat ku nos pueblo i pais. Nos a wòrdu eligí pa representá e pueblo aki i na momento ku nos pueblo sinti ku e atenshon ta wòrdu desviá for di e responsabilidat grandi ei, nos tin ku hasi nos máksimo esfuerso pa rápidamente ta bèk ariba e liña unda ku e pueblo ke pa nos ta. Ami ta pará aki awe pasobra e partido aki na 2017 a puntra mi pa kontinuá ku e liderazgo di e partido aki i na tur momento mi a pone ku esei no ta un outomatismo ku e tei enanan pa un partido, semper ta un partido ta disidí i pa mi e ta importante tambe pa semper esei keda hopi kla tambe ku nos tin un responsabilidat den kual kada bes nos ta wòrdu yamá pa duna lokual nos tin ku duna i den esei mi a asumí e responsabilidat aki ku un partido a puntra mi Despues ku mi a keda kuater aña for di di parlamento, no tabata fásil i ora ku nos a bai urna elektoral e pueblo a puntra e biaha si bo ta bai parlamento si bo no ta minister president i esei tabata mi a konfirmá esei pero mi tin ku bisa si ku e funshonamentu di di parlamento e polarisashon ku tin den parlamento no ta e momentonan mihor di e kalidat di politika ku Aruba tin mester. I p'esei e trabou tin ku wòrdu hasi den i pafó di parlamento. I segun mi awo e trabou grandi ku nos tin ku hasi ta pafó di parlamento pasobra esnan den parlamento no ta skuchando pueblo. E bos, e sanger, e emoshon, e sintimientonan di doló ku tin den e pueblo aki no ta wòrdu skuchá dor di e gobernantenan i e bos ei tin ku bai yega na porta di bestuurskantoor mas pronto posibel. Ya. Awor ki dia mas o menos nos lo tende un siguiente kisas bon notisia pa e sostenedornan di partido ku ta pendiente pa esaki i ku ta hopi preokupá pa e ultimo desaroyonan di ultimo dos simannan ban bisa? Korekto. Awenochi mi ta kere ta un promé bon notisia ku hendenan sa pasobra na promé instante tabata tin un rato Dor ku señor Ryson Santos do Nascimento tabata den exterior ku mester a ward'é bin bek pa sigui ku e proseso. Pero mi ta kere ku manera ku nos komunidat ta bibando e inkietut aki ku tur hende ku ta envolví na e momento aki den e situashon aki ta sinti ku nan tin un responsabilidat pa dentro di korte nos ta para aki tur hende di e partido aki huntu pa duna un deklarashon ku e partido i su integrantenan ta realisá e responsabilidat ku nos tin ku pueblo i pais i kualkier desunion mester wòrdu diskutí, pero mester yega e momento tambe ku e konvikshon atrobe di kiko realmente ta nos responsabilidat ta bini sentral padilanti den nos aktuashon. Mi ta sinti ku den pueblo nan ta sperando un bon oposishon pasobra e pueblo ta pasando den momentonan di mas difisil, e momentonan aki Sureiman. Mi ta bisa bo ku bo tin ku basi promesa ku bo no mester kumpli pasobra esei ya kaba mep ta hasiendo, a kore ku hopi promesa, a hasi nèt lo kontrario, esei nan no kier di un siguiente gobernashon. Pero bos tin oido pa e pueblo? Tur dia nos ta den e barionan. Mi ta kere un kos grandi ku nos a bin ta hasiendo mientras ku otro partidonan ta pasa dia den parlamento i drumi den parlamento. Nos a hasi un trabou grandi durante binti 22. Nos a pasa dieseis bario. Ta papiando ku nos konsiudadanonan i den tur e reunionnan den bario di di San Nicolas, Sabaneta, Zeewijk, Pos Chikito, Paradera, Santa Cruz, Noord, Dakota, den tur bario ku nos a ta, naturalmente den nos propio bario Rancho i Bushiri akinanan, tur kaminda nos a sinti e mesun mensahe. Mensahe ta ku pueblo ta sufriendo mientras ku esnan ku ta den gobièrnu ta probechando, tin un fiesta di friends and family i e pueblo ta sufriendo. Nos hendenan no por paga nan kuentanan mas. Segun tur kalkulashon ku nos a hasi ku sifranan di Centraal Bureau Statistieken, sinkuenta mil di nos siudadanonan, mitar di nos poblashon praktikamente, ta bibando bou di e liña di pobresa ku e plaka ku nan ta haña tur luna no ta yega. Esaki ta konta pa penshonadonan, esaki ta konta pa tur hende ku tin un entrada di ménos di 2500 florin pa luna, esaki ke men tur minimumloners i asta esnan ku ta gana mas ku minimumloon. Si bo mira e bestaansminimum kiko e ta, e penshonado, e onderstandtrekker, e trahadónan ku tin salarionan mas marginal simplemente ta bibando den un pobresa i hopi ta yegando den e liña kaminda ku praktikamente no por tin sobrebibensia digno di lokual bo kier pa un pueblo. Anto esei mi ta kere nos kandidatonan tambe ta mira i p'esei tambe a sinti awenochi i bo ta tende tambe den reakshon di aktivistanan ku ta bisa nos tin un reto muchu grandi pa tin e tipo di di desunion aki den e partido ku ta e salbashon pa e pais aki i mi ta. Kemen, esei ta e situashon ku tin i e resultado di e reunion ku tabata tin ayera nochi na kas di Partido di Pueblo Arubano, avp. Kemen, nan ta riba un kaminda, tin kalma, pero no tin solushon. Asina nos a interpret'é den e kombersashon ku nos tabata tin ku lider di partido avp ayera. Mientras tanto, di biaha bo ta tende yen di informashon ta kore ku si ku Mike mester bai, otro mester bira lider, ku Gerlin ke bira lider, etcetera. Bo ta tende yen di kos riba kaya. Pero nos ta yanda informashon ku Gerlin no ke bira lider. Pasobra ora bo bira lider di un partido, E responsabilidad ta cay ariba bo. Entre otro, tur loke ta eventonan cu bo tin organisa, tur loke ta asuntonan di sponsorship, tur loke ta fundraising pa bo recorda fondo, tur loke ta debe di partido, tur cos ta bin cay ariba bo como lider di partido. Y mi ta sinti cu ainda Gerlin no ta cla p'esaki. I aparentemente el a bisa nan tambe, pasobra nan a bis'é tambe, si bo ta welen, tuma e partido over komo lider di partido, nos ta dispuesto pa duna bo liderazgo di e partido, ya, i e momento ei nos ta yama un reunion, un kongreso, etsetera, kon ku bo ke yam'é, anto asina ei ta pasa e liderazgo na e na Un otro persona, den e caso aki si ta Gerlin, paso di biaha bo ta tende yen di cos riba caya, pero nos a comprende cu nan a bisa Gerlin y Mike Eman aparentemente tambe bisa si bo ta cla tuma e partido, bo ta bira lider dje partido, ami ta hala y den e caso aki, paso Mike con cu bay bin, e ta tin cuanto? 6000 voto? 7000 voto ultimo eleccion? 6000? 6000 halto. 6000 halto y. Casi 7000. Casi 7000 voto. Ke men esei no, esei no, esei no. Anto y ta pesey mes y Gerlin a bedank e posicion di lider. E e e ta un e ta un sapato hopi grandi pa bisti. Mi ta bisa bo ku Gerlin no por. Pero e ta un responsabilidad y bo mester tin un team ku bo Prepará na momento ku bo tuma e liderazgo di e partido. I esei ta netamente tambe loke aparentemente a sosodé i mientras ku es anyhow, whatever it is, Gerlin no a mustra interes pa bira lider awo di partido avp. Por ta den futuro, nos no sa, hopi hende ta bisa Gerlin lo bira lider dje partido avp. Pero nan a pone riba mesa, riba den teblachi p'e, e no kier. Dikon mi ta bisa bo? Pasobra bira lider di un partido, mi a splika kaba, abo mester persona ku ta na kabes dje barko, bo mester zòrg pa fundraisingnan kana, bo mester bin ku ideanan, bo mester tin un team bo tras pa yuda bo, bo mester tin tur hende huntu ku bo, bo mester tin Hopi tempo. Hopi tempo. Kora bon, bo mester koordiná hopi kos. Abo ta esun ku tin ku bo yama e hendenan, tur e koi ta un tarea pisá di un lider di un partido. I e ta un mama di dos yu chikito ainda, mucha Menor. Menor. Mi tin un responsabilidad na cas y e ta bira un peso hopi pisa. Te men esnan cu ta bisa cu Maico ke hala of cu cu Gerlin mester bira lider, el a worde poni riba mesa p'e. E mes bisa e no ta cla of e no kier of ainda no kier e. Pero por ta den futuro nos no sa. Pero cu e ta un persona cu e hendenan lo ta mir'é como un futuro lider di avp, si, esey ta e caso. Pero awor ki me, e mes no kier tuma e funcion ey pasobra e funcion ey ta bin cu su cosnan, su peso pisa tambe riba dje. Ta bin hunto cu un carga, e ta bin cu un carga, laga nos yama asina. Esey t'e. Pero Pascal, tene aki, na Simar tin hopi, hopi cos ta pasando. Simar ta habri fo'i trempan. Tene aki, nan tur lugar cu tin bat, nan tin nan panaderia. Nan traha bolo, pan cayente. Nan ta ben, nan tin un carniceria. Nan tin un lugar full yen di comestibles, anto na bon prijs. Bai Simar, ta habri fo'i trempan. Bo ta haya bo desayuno. Bin desayuna na Simar. Bo ta bai cu roltrap of cu lift. Bo ta yega riba, bo ta haya bo bo desayuno y awoki tambe bo lunch. Ke men bo ta para einan den parking lot, baha bai come cumindanan merdia sabroso cu Simart ta pone pa e pueblo di Aruba. Bai lunch na Simart, bai busca bo fruta, bai shop Hopi berdura, fruta cortá chikito pa bo saboreá. Te men ora bo ta na dieet, bo ta djis pasa un rato, drop in, bo ta bo fruta cortá caba, bai cuné, saboreé. Tur esei, nan tin hopi fruta, nan tin pan cayente, pan fresco, nan tin nan mesun panaderia, nan tin beleg cortá, nan tin lugar, seccion di beleg pa corta beleg. Tur esei nan bo tin bo comestibles, de laatste un cos. E lugar ta grandi, spacioso, nan di core garoshi dal den otro. Bai si mart, nan ta warda bo, anto awor ke nan tin Sinkuenta, ey no bisa niun hende, skucha aki, 50% di deskuento ariba nan lugá di bende paña pa mucha. Paña! Tur loke ta sekshon di paña n'e segundo piso, e piso ariba, 50% di deskuento, shownan. Bo ta haya paña di punto blanku, pañanan kalidat. 50% di descuento Simart tin p'e pueblo pa loke ta paña, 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 50%. Probecha awo bai cumpra bo conan aya na Simart. Anto Cool Squad ta keda na San Nicolas, na Wexero Preto, nan tin e Freon gas, nan tin gaugenan, adapter, vacuum pump, tur cos pa un hende cu ta service airco. I nan ta bende bo airco tambe na San Nicolas of cualke area rond di San Nicolas pariba di brug. Nan mes ta bay hib'é pa bo. Ta yama bo tin cu yama y nos ta yuda bo y nos ta bin trece bo airco pa bo. 583 6367 ta e number di telefon y nos y abo mes por pasa tambe wak e airconan cu nos tin y material cu bo mester pieza pa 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 wasmachine, stof etc. Etc. Y faya bo haya ta on. Faya bo haya ta on djasabra awo. Nos ta bai tin entrevista mañan. Djasabra awo, prome di aprel, mas ku 9000 leldu na premio Ambiente na Palo Marga. Un or porta ta habri, tres or show ta kuminsá. Kare di bròmber, kare di outo, fever, demolition derby i un kantidat di kos mas ta bai tin ku hopi hopi ambiente, kimamenti taira, adrenalina, hende lo lanta para na e tribuna. Pa mucha chiki, mucha, pa adulto ta 25 euro, mucha ta 5 euro. Ke men ban yena, ban yena Palo Marga rant rant di hende atrobe. Candle oil e miho azeta, boter kòrá tapa preto, boter kòrá tapa preto. Esei ta e azeta pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, etcetera, etcetera. Esei ta azeta candle oil, boter kòrá tapa preto, bo ta haye den tur supermerkado. Pascal, e ki mi ta bisa bo, m'a mira ku. Ayer bo para laga Mike lastrami, no? No, pero Mike a bisa Ba ku para ba bisa keto. ku e akuerdo ku Hulanda hamas por wòrdu kibrá. E ta un kos ku Sí, e e ta un men e ta un e e ta ta un drechi. No, el a bisa i el a duna ehèmpel. E di ku tempu, bo ta kòrda tempu Rudy Cruz de feliz memoria ta papia e ku nan tur ta beti ku nan tabata di independencia. Independencia. Ainda ku promé ku el a muri Rudy Cruz e tabata di independencia. El a entrega su Paspoort el a entrega. No, el a entrega e kondekorashon real. Asi tambe el a entrega. E payasada. Pero anyway, no ta mas pa defende su mes, pero e tempu ei ta puru payasada politico ku e tabata hasi e tempu ayá. Mi por bisa ainda ku e ta un payaso e tempu ayá el a hasi payasada politico. E no ta mas, Dios tum'é den su reino, pero loke mi si mi por bisa bo ta ku Mike ta kere ku. E por kambia e akuerdo. E akuerdo. I mi Awel, ta e kere ku por pasobra. E ora mi ta kere nan se vota avp, anto e ora e medidanan ta bai. No, no, e medidanan ta bai si. Pasobra esei ta nos diskushon, loke nos ke bisa e pueblo ta. Bo aliviá e peso di medida ku e gobièrnu ke ta aseptá. Loke nos a bisa ta, no kere ku si bin un kambio den gobièrnu kos ta kambia. Nos tin ku bai paga Hulanda bèk. Juist. Bon, mester ta un palabra Mester muri ruman. Apo tambe ta pidi nan ku No, no. nos ta ta katibo seishen aña pasá, no ta paga mas. No, no, mi no sa. Pasobra awor ki na Kòrsou tin un di nan ku a bisa ku tur e droganan koi bende ku Ey, Hulanda. pero, pero Pik Pisas a skor, bo sa? Ki lo bisa? El a, el a manda pidi despensa públikamente pa e partido. Ah, ta e di su partido? Di su partido ta. El a diskulpa, e gai, mi sa si e gai a diskulpa, pero Pik a manda un press release pidi despensa. Pero ami ta haña e presidente di parlamento di Kòrsou ta faya. Mester a par'é einan. Pero e presidente manera lag'é bai. E presidente no sirbi tampoko. Mester a par'é. Ma bo bisa den parlamento ku ban koi droga ku nos kita fe hende, bendé ku Hulanda. Hopi plaka sa haya. Anto ori ke mene ori bo ke men Hulanda i kohe bendé ori ku sektor den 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 pueblo. Pasobra pa abo por haña bo sèn Hulanda ku bendé ku baho mundo. Pa nan pag'é, anto eri e plaka ta bin Kòrsou, anto eri nos sin debe mas, nos sin biba riba droga. I e gai sa bon bon e prijsnan kuantu ta na Hulanda i kuantu ta na Kòrsou. So bo bende Kòrsou bo ta haya tantu miyon. Bo bende na. Pero bo ta gana milyardnan bo bende Europa. Ta parse ku ta abo mete administratie. Bo sa bon bon hermano, mi ke menta bo ta gana ke rekenmachientje. Pero nos tin e video pa mustra hende? Mester ten un kaminda. E gai busk'é. Awe nan hasi un cheche di dje no. No, pero la faya, pero ta pa mustra tin bia ku e politikonan ta por papia hopi kos. I ta fásil pa papia. Kiko ta tuena bo bisa un ko? Pero kom na je woorden, para tras di loke bo ta papia. Esei ta un otro kos, lokual nos ta keda bisa kada bia, anos no sinta akinan pa gaña e pueblo. I anos no ta sinta akinan pa bisa bo vota avp, vota mep, vota Raiz. Abo tin ku vota pa ken ku abo kier i abo ke sostené. Anos ta ei pa djis trese informashon pa abo, pero nos ta ei pa bisa bo e bèrdat si. Pasobra si nos bisa bo un kos ku no ta bèrdat, Bo tin semper e opshon pa hasi pip! Kambia bo kanal òf kambia e wèpsait ku bo ta mira tur merdia. I nos no ke esei. Nos ke bisa bo e bèrdat. I tin bia e bèrdat ta hasi doló na mep, ta bon. Tin ora e bèrdat ta hasi doló na avp, tambe ta mesun bon. No tin nada personal den e asuntu aki. Pero tampoko nos a sinti ki nan pa Bisa otro kos ku no ta bèrdat pa kumbiní avp òf pa kumbiní mep òf pa kumbiní un grupo. E ta gewoon manera ke ta. Nos tin un situashon kaminda ken ku sinta, awor mi ta di akuerdo ku Speed no, mi ta sigur si bo puntra ken abo kier na kabes di un gobièrnu pa sinta negoshá ku Hulanda por ta ta diferente. Por ta abo ta bisa mi ta preferá Evelyn Wever Croes, e otro bisa mi ta preferá Mike Eman, e otro bisa mi ta ke Miguel Manzur, e otro ke Marisol Lopez Tromp, ta bon. Bo desishon. Pero nos tin un e, nos tin un reto si. Nos tin un pais den debe i nos tin ku hasi kambionan drástiko. Para man krusá nos tur kere ku e problema ta solushoná? No, no, no. E no solushoná nunka, ni solushoná den futuro tampoko. Ke men no kere tampoko, ah, si mi vota Marisol, anto e gobièrnu di mep bai kas, anto di mañan tur medida ta bai. Na mi vota Mike Eman, mañan gobièrnu di avp sinta, anto di prijs di webo ta baha, tur kos ta baha, tur kos ta baha, tur kos ta bira manera antes. Nos ta bai gaña otro, ruman. Nos ta bai gaña otro. I ami ta kin sinta akinan pa gaña bo. Ta sinta akinan pa bisa bo e bèrdat. Bo subi internet awe, ta ayer nochi nos a papia den redakshon, a kabi bin di di London, i bo ta mira protesta grandi na Paris, na Fransia. Nan ta pega e luga na kandela pasobra e president di Fransia a oumentá edat di penshon. No no quote mi, mi ta 100% sigur. Segun mi na Francia pensioen ta ku 60 aña. El a subi na 62, no era mat'é. Anos na 65, nos tin ku bai subi na 66. E ta bai na final te 67. Ke men eigenlijk Hulanda bisa bai 67. E toen Jacobs a konvensé nan ku nos por bai 66 promé i met de tijd si mester ta bai 67. Na Francia na 60 pa bai 62 kima e lugá. Pero loke mi ke bisa bo ta Ku ni na Francia, ku ta un pais hopi mas grandi ku Aruba, hopi mas plaka ku Aruba, nan tin reto i nan por maneha. Anos a depende di Hulanda, nos a kabi haña un raport positivo, nos a elogia gobierno, elogia minister Dusi Dusi, ku nos a haña un raport positivo di e rating agency internacional ku ta bisa ku ta pasobra ku Hulanda ta sostene nos i pasobra ku nos ta bou Hulanda nan ta duna nos e rating ei. Si Hulanda kita man kobra nos e un biyon awoki, nos ta morto. Ke men nos tin ku watch out ora e asuntu ku Hulanda aki, pero na Kòrsou nan a bai den stap twee. Na Aruba nos ta bringa kon nos a paga e debe, pero na Kòrsou nan tin un solushon kaba. Un chubato. E gai ki ta, e gai ki ta hopi kreativo. A mi sa ma dikon Aruba nos ta keda tras kada biaha homo. Oh, mester parlamentarionan asina kompa den anochi pa mainta den un bon Bin ku vangst solushon. kustwacht Garon di bote nei, osea grandinan ku ta bin. 2000 kilo, 3000 3000 kilo, kara akshon Manera grandi. koi ultimo tempo. Anto, kla ta, e gai ke men nos ta kohe bende. Pero skuch'é bo mes, skuch'é kon Kòrsou ta bai sali di nan situashon di debe ku Hulanda. Skuch'é. Di manera mi a komprendé awor den kontesta 29 mil, señor presidente, aña pasá. Dikon no ta bende e droganan aki ku Hulanda? Señor Presidente, 29 mil kilo di kokaina tin un balor di 165, no, 1650 milyard riba merkado di Hulanda. Anto na Kòrsou akinan, señor Presidente, si bo bende na modo di bisa pa sinku mil el lo mes pa un kilo, señor Presidente, bo ta yega na 165 miyon. Pregunta ta haci mi, ami ta pensa. Genera cu genera cen. Anto esakinan ta genera cen, señor presidente. Un pregunta, señor presidente. Ta pregunta, señor presidente. Pregunta mi ta haci, señor presidente. No rabia cu mi, no pregunta mi ta haci. Pero en todo caso, un pregunta cu tin masha mal gusto mi. Y e lider di partido Pik Pisas, señor, ta bay na rudia pidi pueblo despensa pa loke su disparate. Ku su parlamentario di MFK sali papia, of e parlamentario sali papia pues den parlamento di Kòrsou. Ei bo ta mira ku tin ora e parlamentonan i e parlamentarionan ta bisa, ah dikon pueblo no tin konfiansa. Dikon aki no? Ma kapi bin di Boneiru, speed ku mi ta ten, nos ta teinan pa elekshon di Boneiru, algu mas ku 60% di e pais a bai vota. Na Hulanda mas o menos mitá di e pais a bai vota. Na Hulanda! Mas o menos mitá. Aruba ta e pais, papia nos malu, papia nos bon, Aruba ta e pais den Reino Hulandes ku e nivel di partisipashon elektoral di mas halto den henter Reino Hulandes. Anos segun mi ta 85, 86% ta vota. Ta hopi hende ta vota na Aruba, kasi tur hende. Rabia bomba nos a vota. Na Boneiru ta 64%, na Hulanda ta menos. Dikon? Pueblo ta perde konfiansa den politika. Pueblo ta perde konfiansa den gobernashon. Anto yori e politikonan ta akusá ta baví media, ta baví prensa. Pasobra prensa ta pone nos den un mal spot òf un mal lus òf ta lastra nos. Pero e chubato aki na Kòrsou, ora bo ta papia disparate asina aki, e kon aki ta koba bo papia den un bar sintá ku bo balashi bo dilanti. E kon no ta koba bo papia den parlamento. Ta un koi hopi kens pa bo komprendé mi bon bo papia. E ta èks mustra bo nivel. Bo nivel. E ta e ta eigenlijk reflehá riba e pueblo ku a vota pa bo. E koi ta un ègt un kopa Kaya kaya. ku Eligio Melfort den Feliz Memoria, ku Pachi Damon, ku Nan bo Gideon Boy, ku hende nei lo pone den un Den un komedia. komedia. Pero ora bosnan hasi e organo di mas haltu di boso pais un sentro di komedia, anto e ora ku eiden bo tin poko payaso, e ora no rabia mañan ora ku mitad di e pais so bai vota. Ku ora e interes di pueblo pa vota pa bosnan, pa duna bos un chèns pa representá nan ta tiki. Esei ke men ku pueblo no ta interesá ken sinta, bèrdè, gel, kòrá, bruin, blou, nan no ta wòri mas pasobra nan a pèrdè konfiansa. I esei ta un, mi ta hañ'é un tendensia peligroso pa nos demokrasia. Esei ke men ku e gobièrnunan na mando de fakto no ta representante di pueblo. E parlamentonan no ta representá pueblo. Nan ta pone nan pasobra un minoria pone nan, pasobra e mayoria no tin konfiansa. Ku tampoko no ta bon, pasobra mañan bo no por keha, bo no por reklamá pasobra bo no a vota. Bo no a partisipá aktivamente den e proseso elektoral. Un situashon ku ta tumando lugar na e otro islanan, danki Dios e ka nos. E ta hopi haltu ainda i mi ta spera di kurason ku keda mes haltu asta e bira mas haltu. Mas hende partisipá. Pasobra ta importante pa e pueblo demostrá nan konfiansa i nan partisipashon. Asina bo ta pone un gobièrnu, bo ta baha un gobièrnu. Abo tin e poder. Mañana polítiko bin bishita bo i bisa, no, no, mi no a gusta kon bo a manehá, Mi ta manda bo kas. Òf e otro bo ta bisa, bo sa, e meneer aki òf e señora aki ta papia bon, e ta bon studiá, mi tin konfiansa den dje, e ta mas sabí ku mi. Esei semper mi ta konsehá bo, ora bo bai vota pa un hende, sòrg pa e ta mas sabí ku bo. No vota pa un hende ku ta ménos sabí ku bo. Pasobra bo mes bai riba lista anto bo ta hasi mihó trabou. Anto, bo ta wak ke pasa na Kòrsou ei? Nan a bai vota pa un meneer aki ku a disidí ku pa sali for di e problemanan finansiero di nos pais bisiña, kohe tur e droga bend'é ku Hulanda. Bo ta esi ruman. Nos ta ei con polaga. Bo ta manda un spijker. Claro, man. Presente. Claro, nos ta ei presente tur momento. Ke pasa pa atras? Pasa rond, si. Pero si nos ta bay continua cu mas informe. Esey ta e parti di e parti di bendemento di droga via Parlamento di Corsou. Dios, Shon Eligio a fayece, a nace otro den Parlamento. Bon sa? Na Kòrsou. Pero Aruba, laga mi bai, pasobra nos tin dos entrevista kinan interesante tambe pa awe i nos tin tambe un cosa kinan paso ayera nos amigu Geoffrey Wever a manda un mensahe pa nos directamente. El a bisa Shon Speed no no hincambi den problema cu mi colega pasobra mi colega hunto cu mi, mi colega Glembert Cruz hunto cu mi ta den e lucha contra Elmar pa violashon di e konses, kon e metro? Concessieverordening. Awel, e Elektriciteits, elektriciteitsverordening. Awel, ku pasobra di e shownan, esnan ku no sa no, promé di febrüari tabata e último dia ku e koriente por a wòrdu kobrá ku oumento di 30% manera nan mes a menshoné den un konferensia di prensa. E dia ei tin hende ku yega pa anunsiá oumento. Sa si bos ta kòrda. Tin hende ku no a duna kara pa bai anunsiá oumento ora ku nan hasié ofisialmente pa prensa i pa pueblo. Awor, promé di febrüari, si Shon Geoffrey Wever no a menshoná, no a menshoná e kos aki ayera ariba un pregunta hasí pa nos di bintikuater ora, ta un pregunta ku wòrdu hasí di nos mes di delegashon, si nos no sa ku dia promé, ami ta sa, ami ta paga koriente. Hawon, hawon! Awor e problema ta ku si lanta un hende, un eksperto ku gana di bai challenge e kok a kaba prome di februari aki, e kok ta bira un problema. E ta bira un problema pasobra e kos ta ku Geoffrey bo tin un komprende tambe ku Anthony Ruskin e tin mester di un Mustang koriente di shen i piko milelo ku el a bai buska te na Merka ku Elmar a paga. I si e bai duna e pueblo un deskuento awor aki, probablemente e e lease no por wòrdu pagá. Pero nos ta bien kerato nos papia riba esaki, pero nos ke bisa Minister Geoffrey Wever si no. Bo por bisa mi, ami i mi kolega Glenbert ta den e lucha kontra Elmar, ruman. Bo ta bo ta realisa ki bo ta papiando? Ken ta Elmar? Elmar ta resortá bou di Glenbert Croes, Minister di Energia. Bo por ta den un lucha kontra ta manera bo bisa mi mañan mi amigo Geoffrey ku abo ku Rokochon den un lucha kontra polis. Polis ta kai bou di Rokochon. Ke men ta p'esei outomátikamente si bo ta den un lucha kontra Elmar, bo ta den un lucha kontra Glenbert. Pasobra Glenbert ta polítikamente responsabel pa Elmar. Pero aki rato nos tin konta bo algu kisas bon sa Geoffrey. Preis di awa i koriente no ta kai bou di Glenbert Croes. Prijs di awa i koriente ta kai bou di bo. Abo, Geoffrey Wever, bo ta abo ta e ministro, ministro asuntonan economico ta determina prijs di koriente. Abo tin ku duna permiso pa aumenta prijs di koriente. Awor si bo ta haña ku bo a duna permiso pa seis luna el a pasa, abo ta e bevoegd gezag pa bah'é. Bo no mester Glenbert. Ke men e storia ku bo a tira ayeri, hermano. Por ta ta klop mitá, pero no ta klop nit helemaal. Nos ta bai Djis aki spliká rato, bo, ki bo ta rato. haye. Mientras tanto, Bekwin Lottery ta bende bo bo katochi, katochi! Dos, tres, kuater sifra ku premionan bon bon pagá. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwin, drenta i den kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur anto kobra bon. Ecotec tin bo baki sushi pa bo, pa bo kas i bo negoshi. Hasi uso di e servisio di Ecotec i biba felis Limpi limpi rond di bo cas. Taco Bell ta warda bo na Santa Cruz cu su drive-thru, paso e dining room ta den completo renobacion, pronto lo habri pa e pueblo bek den Santa Cruz, pero e drive-thru di Taco Bell na Santa Cruz ta habri. Tambe bo por bay patras di corte na Kinikini Building, eynan tambe tin un Taco Bell y tambe riba Sasaki, drive-thru y restaurant ta habri di Taco Bell pa bo pasa saboria bo soft taco, bo fiesta fry supreme, bo hard taco, bo chalupa, etc. Etc. All to Car, All to Car tin bo autonan di coriente. Bin seca nos, laga nos seal the deal via banco cu ta presente tambe seca nos. Nos ta hacer un deal pa bo pa bo bay cu bo auto di coriente cu bo ta haya aya na All to Car. Si, All to Car tin bo auto di coriente. Bai bishitá nan i tambe scooter, bicicleta di coriente, tur esei nos ta bende bo. E sangura ta un molester? Awel e ora no ta problema. E pega pega ta un molester? No ta problema. Si bo ta spanta pa pega pega, awel e ora ei bai primito. Laga nan bende bo e pega pega goodbye. Si kakalaka, frominga, raton ta un molester, tambe nos tin solushon pa bo. Yega na nos kiosko, yama nos 588 4000 i nos ta kla Pa yuda bo. E Wine and Dine su restaurantan ta keda Surfside Beach Bar. Pa bou di kura di airport, dushi luga pa bo sinta, dal bo wijntje, dal bo kos, bo cocktail y disfruta di e e beach. Tambe bo por bay aya na Café de Plaza, un bon sate cu batata. Of bin tambe kinan tambe na Que Pasa, pasobra djaranson entre otro tin All you can eat sushi. Bo sa ku na área di hotel bo por kome dushi den restaurantnan di wine and dine, no? Bo por kome sabroso, por ehèmpel na Fishes and More, Salt and Pepper, tremendo desayuno, lunch, dinner. Tambe bo por bai na Hadikurari òf tambe bo por bai na Mumba. Einan tambe bo por bai anto pasa ratonan hopi hopi dushi ku esnan ku ta kla pa sirbi bo. E bo ke tenta bo decha bo djentenan, bo ke bo ke haya un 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 sonrisa nechi, e ora ei mi ta konseha bo si bo ke traha un dushi smile, ya, bo ke design bo sonrisa, e ora ei bai na Dental Solution, seka Dòkter Ernesto Bermudez, dentista Ernesto Bermudez ku tin e klínika di mas moderno na Aruba. Sa ki ta dushi ora bo ta smile sin miedu. Koi ta nechi. Ah, anto e ora ei, si bo ke yena djente, ranka djente, drecha djente, hasi bo djentenan blanku blanku, nechi, tur esei nos por hasi pa bo, nos tin e klinika di mas moderno na Aruba. Esei ta, nos ta ei pa bo. Kora bon. Aruba laga nos sigui mesora pasobra nos tin den studio na e momentonan aki Shelby Maduro ku ta e presidente di Rotary Club of Aruba. Nan ta bai tin un un fiesta grandi djadomingo awo e e di 40 edishon. Ey bo sa no? Ami ta kòrda tempu mi ta mucha 40 aña e e ta den edat mi ta tin anto. Se tempu mi ta kòrda mi ta bai fiesta di di Rotary na Wilhelmina Park. Unda ta aki? Aki ta na parking lot di Stadion Guillermo Ah, Trinidad. atrobe. Sí, Ok, sí, hopi sí. bon, hopi Sí, bon. sí, Ke sí. men e nan ta bay ta shownan Rotary Fiesta Rotaria. Asina ta ta. Ami ta kòrda tempu mi ta mucha, nos ta bay na Wilhelmina Park. Mi, mi tata ke ta traha na Michalira, sere merdia, e ku su amigunan nos ta bay Fiesta Rotaria, ta hasi su donashon. I ainda mi ta kòrda tempu ei, Daddy Brokke ku Tony Sherman tabata kanta. Nan a duna un presentashon i nan pa Fiesta Rotaria. Anto mi ta lubida e kantika nunka mas. Esun di e kantika tabata un éxito den TV. Spar bo amor, spar bo amor, mi amor, spar bo amor. No, no sa di dje, no sa di dje, bo miro di kantero, bo miro di kantero. Yo sa kuantu bia bo skuchendo pa yora den outo bo so. Ah, bo sa. Pero anyhow, seri kanshon di tempo ya. Riba Pero Shelby blows kine, konosé kantika. Shelby, Shelby, Konosé kantika. Pero Shelby konta nos kiko tin ambiente ku ta bai tin djadumingo awo, di ki ora pa ki ora i esnan ku ke algu mester bin trempan pasobra Sigur ku fiesta si. rotaria e konan ku tin ta Trempan bon ta benta. i nan ta bai mane pan kayente. Tabata tin nan di paña, konan, material ku nan ta bende etcetera etcetera pa rekoda fondo. Shelby felis merdia. Felis merdia, danki pa e espasio akinan na Enfoke. Sigur ku si, dus manera ku Speed mes a kaba menshoná kaba di 40 aña ku nos ta organisá Fiesta Rotaria. Naturalmente e último tres añanan dor di pandemia nos no a logra organisá esaki. Dus e último tabata na 2019. Y awokinan dus, ja, despues di 3 aña nos tur ta hopi entusiasma y tambe naturalmente agradecido pa tur loke cu nos a ricibi di productonan cu nos lo por bende ariba e dia aki. Dus diadomingo, dia 2 di april, for di 10 or di mainta te 6 or di atardi na parking lot di Stadion Guillermo Trinidad. Y manera cu mi ta kere tur hende conoce caba, dus e evento aki ta un evento familiar. Nos tambe tin diferente stands nan, no solamente cu nos ta bende productonan, pero tambe sigur stand nan di cuminda, un bar bon surti y tambe diferente actividad pa nos muchanan. Mi kier bay ariba esaki na un rato, dus kico tur por spera ariba e dia aki. Nos tin un stand cu di supermercado, na unda cu nos ta haya productonan manera juice, soda, papel sanitario, producto di laba paña, dishwashing liquid, bleki di cuminda, productonan pa cushina, esakinan tambe nos lo rebende esakinan na bon prijs. Nos tin un stand tambe di paña, di clothing, cu tela, paña di mesa, cusinchi, sarbete, carson, camisa, blusa, sapato, etc. Cu por pasa, cumpra esakinan tambe. Un seccion sigur hopi grandi, ta e seccion di hardware cu homeware. Durante aña nos a haya diferente productonan como donacion for di diferente companianan. En total nos tin nuebe container cu productonan manera cama, matras, box spring, kashi, stoel, mesa, verf, schroef, tegels, glas, producto pa cas, tayo, wea, com anyways, diferente articulonan cu nos tin na benta diadomingo. Tambe nos tin un stand di mata, hopi mata decorativo, pero tambe sigur mata di fruta, basta grandi caba, manera mango, sorsaca, mispel, kenepa, druif y tur na prijs hopi bon pa e dia aki. Pa loke cu ta pa nos muchanan, nos tin un stand di Wheel of Fortune, na unda cu henter dia lo tambe tin diferente rifa y diferente premionan manera bikes, autopad, peluche, etc. Cu por wordo gana durante e dia aki. Tambe nos tin un stand apart pa Kids Corner, nos ta yama esaki, na unda cu tin Dino Jump, carousel, trampolin, shopping tent, cu paña y co'i hunga pa mucha y tambe hopi buki. Photo booths, face painting, football, popcorn, ice cream, dus anything cu tin pa nos muchanan por pasa e dia aki, sigur cu si. Nos partner in service, manera nos ta yama nan, Rotaract Club of Aruba, tambe lo tin nan famoso stand, cu ta bende e tradicional pastechi, kroket, tin pan cu sangria, tin sopi, tin diferente bolo y snacks y dushi. Tambe nos tin biaha aki un food corner na unda cu tambe tin tres diferente restaurant cu tambe ta ofrece diferente cuminda manera saté cu nasi y un pasta e dia aki. Nos tin entretenimento tambe, dus durante e dia, ya cu e dia ta largo, di 10 or di mainta te 6 or di atardi, nos tin Pirawicha, Kibrahacha, diferente DJs y tambe MCs cu lo anima e publico presente. Y un parti sigur cu ta hopi importante cu tambe ta yuda nos recauda fondo, ta e rifa cu nos tin. E rifa aki bo por gana 4 diferente premio cu solamente 25 florin. Durante e parada di carnaval, nos a bende esakinan tambe, prome cu carnaval a cuminsa. Y akinan bo por gana dus inderdaad e prome premio, cu ta un Chevrolet Groove 2023, nobo nobo. Bo por gana tambe tickets pa Medellín, un iPhone 13, diferente gift certificate na bijvoorbeeld Kooyman, Bullchance, Leon Sons y AMC Unicorn. Y tambe un weekend stay pa dos persona na Divi. Y nos tin un par di premio tambe cu ta 500 florin cash. Dus pa solamente 25 florin, ainda bo por pasa, serca nos miembronan. Y sigur ariba diadomingo akinan bo por cumpra nos rifa pa 25 florin. Y atardi 5 or nos lo saca e premio di rifa aki den presencia di notario. Ta importante pa remarca cu no mester ta presente pa por gana. Tur ganador lo wordo yama door di miembro di Rotary y asina aki pa entrega premio. Y tambe cu un premio no ta keda den, pasobra cu tur premio lo tin cu bay, dus ta solamente e ticket nan cu a bendi ta bay door e tombola. Dus den caso akinan ya no ta keda nada mas cu uno gradici sowieso nos miembronan, un grupo grandi di voluntarionan cu ta yudando nos eigenlijk un par di siman ya caba, pero sigur ariba diasabra pa set up e e site na e parking lot di Stadion Guillermo Trinidad y tambe cu ta yuda nos ariba e dia aki. Comunidad di Aruba henter cu ya por ta a cumpra rifa caba, pero esnan cu ta cumprando ainda y esnan cu ta bay pasa djadomingo awokinan cerca nos, nos kier a gradici boso di esaki caba anto pa haci esaki pasobra e contribucion sigur lo bay bek 100% na comunidad. Tur nos sponsorsnan y esnan cu ta haci donacion di producto y servicionan pasobra naturalmente sin anan nos no por organisa Fiesta Rotaria. Tambe nos kier a gradici Facilidadnan Deportivo y ABV cu nos por naturalmente usa e parking lot y tambe e permiso cu nos a ricibi for di Ministerio di Infrastructura. Tur e fondonan recauda nos lo bay bek den comunidad y esakinan nos ta duna un support monetario na diferente instancianan y fundacionnan ariba e diferente terenonan, dus hende grandi, hubentud, e areanan social lo ricibi e orinan un parti di di e fondonan aki sigur cu nos lo recauda ariba e dia aki. E horario ta atrobe? E ta di dies ora di mainta pa seis ora di atardi. Seis ora di atardi. Anto sinku ora nos ta saca e rifa. Di auto. Hoy bo. E mesun dia einan, si. Algo mas cu nos por e bo ta conseha hende bini den pan, corecto? Si, pasobra cu nos a mak mei hopi fiesta rotaria cu tin fila pafo, pasobra e sigur e stand di supermercado mata ta bay hopi lihe, pero tambe e homeware, hardware ke men yega trempan. E team ta cla? E team ta cla, nos ta prepara. Dus site ta cuminsa awo kinan nos ta ricibiendo tent y pa nos cerele, pasobra awo kinan tin un construccion ta going on na e stadion mes, pero e parking lot ta free pa nos usa. Dus yega trempan y sigur ta haci un dia di famia, pasobra tin asina tanto actividad y tin cu come, cu bebe, dus ambiente. Bin stoma bashi. Bin stoma bashi, cartera yen. Asina mes. Y tambe nos tin swipe machine ke men, bo no mester ta cash, nos ta full prepara cu esey. Sigur cu si. Hopi bon. Exito ante ora y Shelby cu boso evento. Masha masha danki y danki pa e cooperacion semper cu nos a ricibi di boso. Danki. Danki. Esey ta Shelby Maduro papiando cu nos akinan. Patrick, prome cu mi sigui un rato, laga mi manda palabranan di hopi forsa na un familiar di nos na Corsou. Den e caso aki a bay sosega awe Jose Festa. Jose Festa ta un ta familiar di nos, e señora Amalia, ya, awe ta un prima Amalia. Por ejemplo, mi Aruba ta keda nos cas, nos ta keda na nan cas tambe. Mi tempo mi ta mucha, ta hende di montaña, montaña, Jose Festa. Y e tabata tin e tempo ya e, e, un snack tambe, Saliña Snack, aya na Saliña. Y ta, ta, e ta tin basta problema cu su salud y awe si Dios a tum'é den su reino. Mi ta manda palabranan di hopi forsa na prima Amalia, Na Judith, e yu chikito, na Rosa, e yu grandi, i tambe David, ku ta e yu hòmber, i tambe na tur e nietunan, tambe hopi palabranan di hopi forsa pa bosnan, i nos ta hasi nos bèst tambe pa tei na momentu di despedí di José Festa, un gran persona, un hende hopi streng, pero ku sigur nos konosé di serka, ta hende ku ta bin mi kas, ta amigu di mi tata, amigu di mi mama, nan tur. I semper tabata un persona ku nos a atmirá mashá komo famia. Ku e sosegá, Dios tuma su alma. Pa loke ta otro informe tambe, Patrick, un rato asina aki, shownan te kuator kampion ta habrí. Esnan ta puntrando ki ora kampion ta sera. Na kuator ta e ta habrí. Bai buska bo piská trempan. E promé ku kuator bo ta haya bo mulato, bo ta haya bo tuna na mochi, bo ta haya bo dorao, bo ta haya bo checheibi na mochi, sabroso, bo ta haya bo checheibi hent'é. Bai bishita un rato, no ta warda riba bo. Anto, bo sa ke hasi aña poko di, Pascal? El a hasi 92 aña. Olo. Bo sa kon di mi? Kon? Toro di Bobali. Jesus. Mi amigo Dodo Faro. Ok. Dodo Faro a hasi 92 aña poko di pasá. E tin dies yu. E tin yu biba na Hulanda, biba na Aruba. Djadomingo el a hasi aña. Bobali 99. Ata Dodo mes ta tei ku su bolo. E ta pasando den un kebran di salud basta pisá, pero e ta fuerte ke tu bai. Anto e te toro di Bobali, dies yu, i e ta tin poko reto ku su salud, pero el a kumpli 92 aña i e tabata na mesa huntu ku su famianan rònt di dje pa nan kanta happy birthday p'e. Y tambe cu su bolo etc etc. Y nos ta spera cu pronto nos lo mira Dodo Faro bek ariba su motorcycle pa e keiru rond mane semper e tabata haci. Ta binti e campeon bi busca su pisca busca su cosnan cu su brommer. Anto tambe un otro persona cu tambe a haci aña ayera ta Ruben Abad. Ruben Abad a cumpli 68 aña. 68 aña el a cumpli. Y ta un persona cu ta cu pensioen, pero ke tu bay ta trahando den e area di turismo. Ta dunando un man den e area di turismo. Y su hendenan cu ta admir'é a bisa, Speed, ta un fiel oyente di Enfoke, manda palabra di felicitacion p'e. Y nos ta felicita Ruben Abad cu ayera a haci aña. E ta un pensionado, 68 aña, pero tambe awor aki ta dunando un man den e area di turismo. Hopi aña mas di bida amigo. Tur cos bon. Probecha tambe di bisa pabien na Ronnie Tromp a cumpli 60 aña awe. Ronnie Tromp di parti di famia Tromp, Semler, Arends, Heiden, Zivinger y demas. Hopi pabien y hopi aña mas di bida, salud y bendicion. Ronnie Tromp awe cumpli 60 aña di edad. Manera nos a bisa mas trempan, ayera nos a papia cu Minister Geoffrey Wever. Minister Geoffrey Wever ta Minister Asuntonan Economico y den enfoke of den entrevista el a duna di conoce cu, Bo ta ey Benny? El a duna di conoce cu un dado momento Elmar tin un situacion caminda cu nan ta actuando contra di nan nan permiso. Ke men Ministro Asuntonan Economico Geoffrey Wever bisa ayera cu e compania Naamloze Vennootschap Elektriciteitsmaatschappij Aruba Elmar mester tuma un decision urgente riba e tarifa di coriente pasobra awor nan ta actuando contra nan concessievoorwaarden. E mandatario a critica cu a acorda cu por a aumenta tarifa pero pa seis luna so y esey a vence. Na februari ultimo caba mester a baha e prijs. AHATA y ATIA a taha gobierno di Trempan, a copia web y Elmar den e comunicacion y hasta bay den prensa. Ambos compania, incluyendo gobierno, a opta pa keda den silencio y ignora gremio comercial. Pero ta parce cu awor tin cambio. E ministro encarga cu asuntonan economico a sali publicamente y demanda pa bin un solucion y e siman aki, dus Geoffrey Wever a para riba cu ta siman ki e kier un solucion. Politicamente, Elmar ta resulta bou di Ministro di Energia, pero pa loke ta tarifa di coriente y e permiso pa hisa of baha ta mara na Ministerio di Asuntonan Economico y no bou di e maneho di Ministerio di Energia. E ley corespondiente conoci como Elektriciteitsverordening ta indica claramente cu Ministro di Asuntonan Economico tin tur autoridad ora ta atende cu prijs di coriente. Articulo 5, inciso 1 ta papia di Onverminderd het in artikel 2 eerste lid bepaalde mogen slechts slechts werken worden uitgevoerd op het ontwerp waarvan goedkeuring van de minister van Economische Zaken is verkregen. Het verlenen van het vergunning houdt niet in de goedkeuring van het ontwerp door de minister van Economische Zaken. Mientras cu di un banda minister Wever di Raiz a pone presion pa Elmar dicidi e siman aki ainda, e minister di Energia mes ta henter e siman aki ainda den exterior cu entre otro e director di web y e director di Utilities Aruba NV. Ta duna impresion como tal cu e siman aki un decision final lo no cay. E director di Elmar no a biaha e siman ca pasa ey cu e delegacion pa Spaña. Den pueblo ta lamenta tambe si cu, siendo a aumenta e prijs cu 30% pasobra Elmar ta bayendo malo, cu e director ta saca un Ford Mustang nobo hopi caro como su auto di compania. Nunca antes den historia Historia, Un director di Elmar a yega di stuur un auto asina costoso, demostrando cu su capacidad pa comprende timing y pa tin conexion cu su clientenan, esta pueblo, no ta existi. Den ley conoci como e Prijzenverordening tambe ta duna Minister Geoffrey Wever autoridad pa determina prijs, entre otro di coriente. Pues legalmente Minister Geoffrey Wever no mester di Glenbert Croes pa dicidi riba tarifa di awa y coriente, sino e mes ta e minister responsabel. For di fuentenan di NV Elmar a informá nos ku ámbos minister ta robes. No por pone preshon riba Elmar pasobra no ta posibel pa bende koriente mas abou na e preis ku ta haña for di web. Pues, en bes di purba pone preshon den media riba Elmar, e mihó kos ta pa atendé ku web pa nan baha e preis ku nan ta bende Elmar, pa asina e último aki por redusí nan tarifa na pueblo i na komersio. Un eksperto splika nos ku. Elmar ta reglá den lei ku e lokual ku web kobr'é, e tin tantu por siento di margen. I esei ta bende pueblo. Ke men si ta 10% e tin komo margen. Web bende un florin, e ta reglá pa lei ku e ta bende un dies. Pasobra e tin 10% di margen. Asina ta. Ke men pa Elmar baha tarifa pa pueblo, web mester baha su tarifa di produkshon. Loke ta kobra pa bende. E un florin ei ku web ta kobra, na modo di bisa, mi sa kuantu e ta, pero mi ta pone un suma hipotétiko. Si ta un florin web ta bende Elmar, Elmar ta bende pueblo un dies. Si bo ke pa e un dies baha, bo tin ku baha e un florin ei di web. Awor, loke nan ta splika mi ku legalmente Minister Geoffrey Wever tin tur outoridat riba e preis di koriente ku ta bende pa pueblo. Pero Minister Geoffrey Wever no tin outoridat na web pa web pa determina pa web kiko web ta kobra pa bende Elmar koriente. Ke men bo tin ku mir'é komo web e kompania di produkshon, web ta produsí awa i koriente i den kaso di koriente web ta re ta bendé ku Elmar kompleto, anto Elmar ta rebendé ku pueblo. Ke men tin un schakel einan. Kaminda Elmar tin ku gana un sèn pa paga su trahadornan, paga su gastunan di operashon. Anto e schakel ei ta regla na pa lei ke men Elmar un por disidí riba su mes, awe mi ke gana 10%, otro mañana mi ke gana 12%. No, lei ta bisa a base di loke web bende bo, abo ta pone bo margen di ganashi i esei bo ta bende ku pueblo. E pida ei ta den man di Geoffrey Wever, pero e pida di web aparentemente no. Legalmente e pida di web no ta resortá bou di Minister Glenbert Croes tampoko. Pero, Ministro di Energia tin mas poder pa por via Utilities Aruba NV, seca señor Anthony Ton Royer, pero Ton no ta na Aruba, Ton ta afó. Ke men bo tin ku tene kuenta ke si manki, Ton no por regla e prijs di koriente, paso Ton ta afó, Ton ta na Madrid. Ta na Spaña, mi ta mira tur dia nan ta bishita diferente instancia, diferente compania relaciona cu hydrogen. Awor hasta mi a mira ton den reunion cu Minister Glenbert Croes riba un cu un compania di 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 computer pa bin cu un sistema pa yuda Dimas. Ta wak ton para den banda, mi ta mira señor Colman para den banda ei. Kiko bo ke mi bisa? Señor Coleman, bin Aruba pa caba pasobra bo tin cu baha prijs di awa y coriente pa Elmar por baha prijs. Bo ta sinta hunga rol, bishita pa check cu e Dimas. Bo no sa nada di Dimas. Ton Royer, kico bo sa di Dimas? Kimen, no laga nos ban side track di loke nos a bay pe na Spaña. Paco di caba mi ta mira Ton Royer sinta na Iberostar. Un hotel ku ta bin Aruba. Of ku ta na Aruba kaba. Mi ta mira director di web sinta na Iberostar. Mi ki men ora nos papia di hoteleria eigenlijk na ministro di turismo tin ku bai toch? Laga mi comprende otro bon. Ban comprende otro pa nos riba un liña kinan. Ku Glenbert Croes ta bai check hydrogen, check refineria, mi ta discuti ku niun hende. I nos a bis'é tambe, meskos ku nos ta critica semper, Nos no por critica Glenbert Croes pa bay busca un alternativa paso si no e hende di avp lo desea pa aha laga e refineria cay den otro e hende di mep lo bisa aha ta pa culpa di avp ruman si nos tur keda man crusa e refineria ta bay end up ta cay den lama y disparce anto e ora bal ni un cent mas y nos bay keda yora y mi ta spera e siguiente gobierno investiga e decision di Evelyn Wever Croes cu via su tata a yega na un areglo cu Citgo pa exonerá nan di e suma di plaka pa hasi e refineria limpi, pasobra e tempu el a bisa ku tin mas ku 20 hende kere, ata nos para añanan leu, e refineria ta kai den otro, niun hende no kere. Pero nos no tin plaka di Citgo pa hasi limpi. I ken ku nos haña, mi sa si nan ta bai hasié limpi, pasobra ta hopi sèn. Ke men, mi por tuma Glenbert Croes na malo pa hasi un esfuerso pa buska un hende. Pasobra na Aruba niun hende no ta bai tuma e pida tereno ei ku nos tur sa ku ta ku ta hopi kontaminá, sushi ku resto di asbestos, petroleo, azeta i mi no sa kiko mas tin den e fondo di e espasio ei. Ke men ku Glenbert Croes ta buskando un alternativa e ke bai den hidrógeno, geen probleem. Pero awor ku mi tin ku mira Ton Royer ku direktor di Elmar sintá pa un solushon pa Dimas, come on. Ke men, e ta duna impreshon ku boso bai dos siman largu, boso tin agenda, boso ta purba yen'é. En wak oh, mañana invita, ban ban wa Disney World tambe nos ta bai. Paso ban probecha yene dianan. No, ke men y di otro banda nos ta pone presion kinan riba Elmar pa baha prijs di coriente, paso nos tin cu cumpli cu un deadline. Y awor cu un colega minister ta sali bisa tende, mi ta hunto cu Glenbert den un lucha cu Elmar. Bon por lucha contra Elmar, Geoffrey. Bon por lucha contra Elmar. Elmar no ta pone prijs di coriente. Mi ke men pa mas cu nos ke critica Elmar, pero no ta berdad. Anos no ta bay sinta ki nan gaña y sinta yena e pueblo contra Elmar caminda cu ta e politico ta dicidi. Ora ta cumini bosnan, boso kier ta politico cu decision. Ora no ta cumini, boso ke culpa e compania. Awel e ora y ora cu señor Koolman Alfredo Koolman, director di web, ora cu el a dicidi pa baha prijs di a pa subi sorry, subi prijs di coriente, cu mi ta sigur si lo subi coriente, pero awa sigur, ta supone cu lo a subi coriente, pero awa mi ta sigur, gobierno a fluit bek, pasobra e tin autoridad pa subié, e no mag subié. Awel awe. E no ta kla pa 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 baha prijs tampoco, pero nos ta purba pinta e companianan preto pa e politico por mustra bon. Hey, guys, ban serio si. Ban serio si. Anto, en bes cu boso ta boso yangadokinan na Aruba, pasobra bo tin un Geoffrey Wever ta bisa e siman ki e ke solucion, pasobra pasobra den avp bo tin un Ryson ta bisa pidi disculpa. Awor den den koalishon tambe bo tin awor un Geoffrey ta bisa e siman ki e ke un solushon pa e asuntu di preis di koriente pasobra e tin Cuba, e tin Atia, e tin Ahata ku a kuminsá promé ta ta riba su nèk pasobra manera mi a bisa ayera abo ta paga treshen florin pa luna el a bira kuatshen sinkuenta florin e ta hopi pa bo pero imaginá bo ku bo ta hotel ku ta paga treshen mil florin na koriente pa luna i el a bira kuatroshen i sinkuenta mil pa luna. Bo ta komprendé e diferensia? Bo ta komprendé pakiko Ahata tin un problema eminente awor e tin ku fiksi? Anto eri Ahata tin ku para mira ku e direktor di web ta na Hula, ta na Europa. E ta na Madrid. El a bai wak hotel. Awor e hotel a invitá nan bai wak un otro hotel na Mallorca. Direktor di web ta wak hotel. Direktor di web ta wak solushon pa Dimas di di computer. Ban serio rumannan, manda e homber bek Aruba, nos mester e dje kinan. Ki mishi bo yanan? Ba bai wak hydrogen mas ku tres kuatro biaha kaba. E hydrogen no ta bai kambia ruman. Te meu hydrogen aki, te meu hydrogen aya. Politikamente mi ta komprondé bo ke bisa minister ta bai yega un areglo. Ok, pero nos tin cu cana lastra dos siman largo cada bia cu henter e e parti utilidad di Aruba, director di utilities nu hende haña falta di dje. E tey e no tey e haña falta, pero director di Elmar cu web si ta importante. Awor director di Elmar un bay, director di web a bay. Anto Geoffrey Wever na Aruba ta bisa, Tene aki, si no bin un solucion siman aki, boso ta, boso ta cumpli, boso ta bayendo contra boso concesi y voorwaarden. Pero con bo ke pone presion riba Elmar si director di web ta mirando solucion pa Dimas, en bes di maneha web? Esey nos ta paga bo p'e, pa bo maneha web. No pa bo bay bishita Iberostar bay wak hotel. Bo tin gana di bishita hotel, señor Koolman? Na Aruba nos tin como 30. Nos por papia cu señora Tisa Lasorte Henriquez, e por zorg pa bo bishita hotel di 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 San Nicolas te playa. Pa bo tene berdad. Pa bo bai mira tur hotel di San Nicolas te na Palm Beach. Pero bo no di bai te Madrid cu Mallorca pa bishita hotel, caminda cu aki bo tin problema pa soluciona. Tur luna e pueblo aki ta sufri, tin hende ta sin awa, sin coriente, pasobra nan no por pag'e. Dikon Elmar no ta bira sincero, no ta bisa cuanto meter worde corta Tur e koni. Anto pa Transparencia. Sa cabeza, anto pa e director, un, era un director ta core un auto di 100 mil dollar, e otro director a bay Madrid pa e bay papia riba problema di Dimas. El a bay wak hotel. Awor nan invita nan pa bay Mallorca pa bay wak hotel. Ki men, rumannan, laga Glenbert bay koni, e ta politico. Abo bin ki nan bin regla e asunto di tarifa ey, p'esey bo ta director di web. I ya ku bo ta ku Glenbert, Minister Glenbert Croes, por ta bo por splik'é kon e koki ta bai, dikon boso por bai preis. Pasobra awor tur hende ke fèrf Elmar malu. Elmar no por, Elmar no por bende e tarifa di koriente mas abou di loke e ta paga p'e na web. E ta bai bankarota tòg. Mañan bos ta bira bos ta kita direktor di trabou hera bos ta investig'é, laga ser'é. Mep ta kampion den esei. En por hasié. Ke men, en bes di e e e fiesta di PR ku boso ke hasi awor, ku aha, Elmar, nos ta wardando riba Elmar, bo no tin nada di warda riba Elmar. Web tin ku baha e prijs ke ta produsí koriente, e ta reglá den lei, i Minister Geoffrey Wever sa masha bon, e ta abogado, ta hurista, e no ta kalke abogado tampoko no. E ta un bon abogado, e loke mi ta komprendé. Awel e ora e sa masha bon ku si web ta kobra un florin na Elmar pa kilowatt uur, pa menshoná un koi loko, Elmar un por bende Patrick na 85 cent, perde 15 cent per kilowatt uur pa kada pa kada kilowatt uur ke bende, tòg? Ke men ban ban papia serio ku otro, ban keda na tino, ban keda bisa konan nice. E problema ta web. Awor e meneer di web a bai komo dos siman ke minister. Anto na Aruba Geoffrey Wever ta bini ku Elmar. Geoffrey, manda un app na bo kolega. Bis'é manda e direktor di web Aruba. En bes di kana keiro bai wak hotel, e bin Aruba i bin zorg pa e baha prijs di awa i koriente, anto e ora di mes Elmar por baha prijs. Of e hunta di supervishon di di web no ta lag'é bah'é. Dikon boso no por yama nos amigo Odiber kon e mi in the rock garden? Gos. Alegria. Ah! Wende bo yama Gos di ber. E ta president di web. Gos, por baha prijs di awa y coriente of no? Ke men ta den man di Gos di Berto Costa. Abo tin cu haci. Ton Royer, abo ta director di utilities. Con e meneer Maduro trobe e ex parlamentario di Robert Maduro di dip. Segun mi e ta president di utilities, president commissaris. Awel tuma un decision. Pero no hunga e wega aki cu pueblo. Paso bosnan no tin problema pa paga awa y coriente. Robert Maduro no tin problema. E ta traha na dip, e tin caden tres otro fundacion, e ta gana 12,000 florin extra. Djis y ta president aki, president aya, director aki. E ta cla. Keme e prijs di coriente ta worry. Mep ta paga e pe. Cla ta. Ton Royer tin un salario en utilities cu nunca su bida ta tin. No tin un problema. E director di web ta gana bon cen. Por ta el haña e Croes Wever norm berdad. Ainda ta suficiente pa paga su awa cu su coriente sin problema. Minister Glenbert Croes no tin problema pa paga awa y coriente. Nos amigo Anthony Rosquin en ta paga auto toch. E tin auto 100,000 dollar. Ta cobra 13 miljoen florin extra pa luna cu e aumento. Bo ta comprende? Anto awor boso a tuma boso tempo, laga e tempo pasa, na januari boso mester a caba e koki, pa februari e tarifa nobo mester a trade in Tarifa werking. normal. Februari! Boso, boso a Horta. ilegalmente horta e clientenan februari, boso a horta nan mart, y si den enfoke nos keda keto, boso ta bay horta e pueblo april tambe. Awor nos ta keda keto, ruman. Pasobra nos tin deal cu niun hende akinan. E director di web e busca un manera, busca un avion bin Aruba pa caba, anke laga mi defende asina. El a bay Madrid, e vuelo di Aruba pa Hulanda e meneer a sinta patras, pasobra el a sinta banda di mi. E sinta banda di mi, el a sinta riba mi rey cu ta patras, ora bon, 24 ora no tin placa, ta di banda di wc nos a sinta patras ya. Meneer si Glenbert Croes a bay business class cu su señora, pero Mi amigo Ton tambe, papia su malu, papia su bon, mi n'tei pa gaña bo, mi tei pa bisa bo e bèrdat. Ton Royer tambe bula Aruba, Hulanda sintá patras. Segun mi Ton a sinta mas patras ku nos ainda. Ke men, mi bisa bo A, mi tin ku bisa bo B. Promé bo pensa ku nan a bula business class. Kon nan a bula bai Madrid mi no sa, pero Hulanda, Madrid segun mi ta dos ora, e ta kòrtiku. E lèk di Aruba, Boneiru, Boneiru pa Amsterdam, Minister bula business class cu su señora, e director di utilities y e director di web a bula patras met het gewone volk. Palabra berdad, nos no ta pa gaña. Pero awor mester mand'é bek, pasobra tin un problema aki banda, anto esey ta un problema cu nos tin cu regel esun. Nos keda keto. Hasi bon, keda mooi weer, keda bon ku politikonan, keda bon ku tur hende, keda bon ku web, keda bon ku Elmar, pa nan no rabia ku Patrick ku Speed, nos a keda keto, e pueblo tin paga p'e. Anto ami tambe ta paga koriente ku awa, Speed tambe ta pag'é pasobra den e por nada, i abo tambe ta pag'é. Awel nos tur ta e pueblo. Anto si un kos ta robes, i ta danki na Geoffrey Wever, ku a sali hier a bisa ku Elmar ta ilegal bezig, Paso el a haña un permiso pa seis luna pa aumentá, e permiso a vense. Geoffrey Wever a bisa nos, si no, nos ta sa tampoco, paso Manes Pieter bisa hoor, den tur sinceridad, a nos niun no ta hou bij e cuanto luna bisa y palabra berdad, honor al berdad, AHATA si sa y AHATA a manda carta adelanta. Adelanta señor Atisa manda bisa nan, hallo! Ki dia ta bahe? Nan ni conteste, nan ni yama reunion, a pidi reunion cu web, cu utilities, ton no ta tey, ton ta fo, ton no kier a sinta cu Tisa. Anterior di Tisa keda wara ton, te dia ton bin bek. Pero ki ora bo bira, ton ta fo. Ke men e ton kin ta para na Aruba tanto. Pero ya, e te compaña e minister, e minister ta invite y ton ta bay cu nan y y y awor mi ta mira director di utilities cu director di web ta bay wak programa con pa yuda Dimas. Caminda prijs di awa y coriente ta sky high pero nan ke drecha Dimas. Nan a bay wak hotel Iberostar. Anto koni mi tin problema kuné, mi no mi ta skondé mi kòrda bon no. Si ora mi mira un kos den avp mi ta reklamá, o bos ta kere mi mira un kos den mep mi por bisa nada, mester bisa kon manera ke ta. Bos no bai p'esei, bos a bai pa hydrogen. Ta mishi bo bai ñotro kaminda mas. Hydrogen a kaba, buska un kamin di kas. Pasobra treshen euro pa dia bos ta haña. Bon, e minister sigur. Mi sa kon web ku Elmar ta paga pèrdin, por ta ta mas. Por ta ta mas ainda. Pero tin un ko como wak. Pero mi ta sinti spit nan ta bai pa un ko, anto nan ta keda reke, reke, buska un ko, mañan Disney World ta invita nan, ok laga nos ban wak di bia kon Disney World ta funciona. Na falta un payaso nan tambe ta yega. Nan, no ruman, boso ta reke ko, na Aruba tin problema serio. Mi ke ami tin problema ku biahamento, mane bo ripara nos gusta, pero mester tin un motibo pa biaha si. Mester tin un motibo pa biaha y ora bo ta traha pa compania nacional, Ku ta plaka di pueblo ta paga bo, bo mester ta extra mas kouteloso ku bo biahenan, mi rumannan. Konsider'é un fiesta. Ora bo ta doño di bo mes un negoshi, si Speed Andrade ke lanta biaha tur dia, ta su sèn, ta su negoshi. E ta hasié tambe, by the way, pero ta su sèn, ta su negoshi. Ora Patrick pega trae Milly delastre un biahe, plak su tras pa haña un kabei boto, un ta plaka di gobièrnu. Por ta bo no ta gusta, pero mi ta usa bo sèn. Pero ora bo ta traha pa web, Elmar, aeropuerto, waf, RDA, utilities, Seitar, ora bo ta traha pa kompanianan estatal kaminda pueblo ta doño, ora bo ta traha pa pa gobièrnu, parlamentario, minister, bo no por bo no por abusá. Pasobra e plaka no ta di bo, trahadó bo ta. Bo por keda direktor, bo por yama bo CEO, bo por yama bo yenko, pero bo ta keda un sirbidó di pueblo. Bo no ta drei bo mesun negoshi. Ta negoshi di hende, i ken ta hende? Pueblo. Anto e riba bo biaha pa loko, biaha pa biaha, gasta pa gasta. Anto kinan tin kuenta i rason pa duna. Geoffrey Wever a bisa yera ku Elmar ta ta ilegal bezig. Bosnan ta trahando en pugna Ku bosnan konsesi voorwaarden. Palabra grandi Geoffrey Wever a usa ayer riba bosnan pa boso sa no, el a saka su abogado riba boso. Awor Geoffrey meskos ku Ryson, bo bisa A, bo tin pa bisa B. Bo por los un ko ayer anto despues bira moli moli Geoffrey, bo tin ku stand your ground di Sabaneta bo ta ha, para duru. No ora Glenbert yama bo, bo ta spanta mira ay ami ke problema, riba mester a bis'é. Si no, bira manera Popeye. Bai seka boshi bo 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 famia, bai tuma un un tiki spinashi seka dje. Juist. Minister Wever, si bo ta sinti falta di kurashi, krusa kaminda, bai bishita Moboshi. A papia ku Moboshi hier no. E tin un persconferentie djabièrnè mi sa. Si, e ta rabia ku Otmar. E ta rabia ku Otmar. Laga laga Boboshi traha un bon sòpi turtuga pa bo. Moboshi por yena bo ku poko kurashi. Pasobra e Wevernan normal Tin hopi kurashi. Awel e ori Geoffrey bai seka mo boshi, lag'é yena bo ku kurashi. Di unda boshi ta biba? E ta kura ka bai nan? Brazil. Brazil. Un seis nuebe. Oh, bo sa e adres, ta ta Sharin Luidens bo ta, bo ta hende censo. Of ta of ta na post bo ta traha. Of ta un seis tres. Bai seka mo boshi na Brazil, lag'é na bo poko kurashi, anto pa bo papia ku Bo colega, pero papia cu Webke Elmar tambe, Minister Wever, nan tin pa cumpli. Anto bisa nan e biahamento aki, e keiromento aki di hydrogen tambe, ta yega un momento cu het moet afgelopen met de pret. Ta ta yega na algo of no? Ta duna espacio, claro ta duna espacio, a bisa, ta duna espacio pa busca un solucion, pa tin opcion, pero mi a cuminsa sinti cu e dunamento di espacio aki a bira un keiromento. A bira un keiromento di bishita hotel, bishita otro konan ku no ta hydrogen. Anto e ori Minister Wever por ta pone preshon riba Elmar ku e siman ki mester un solushon lo e web ta No, pero por ta nan di bende. Web ta keiro. Por ta por ta nan di bende koriente ku na Mallorca no. No, un tempo. Bo ta ku koriente bòter? Un tempo mep kere bin ku di di Colombia toch? Ta kue me koi ku minister Kabel ki cable? Hydro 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 cable. Kere bin ku un hydro cable di Colombia. Na Colombia mes tin parti ku tin koriente. Bo nan ke rek un fuchi banda ei pa bin Aruba kuné. Pero anyhow, asina e kos ta bai den bida ruman. Pero ta tin un ko tambe ku wòrdu firmá di un ko di wafi nan ku mi ta muchu di akuerdo kuné Pedri. Mi a mira asta ruman di un minister ta post kos ku anyhow. Djis aki rato mi ta bin kuné pa bo. Ke men kier a djis kòrda bo si un rato Pa bo ariba. tin un bista ki ta na kaminda. Si, ariba Wingtun Home Center. Wingtun Home Center ta warda riba bo pa kompletá bo kas ku tur loke bo mester pa bo kas. Aki nos ta papia di prullenbak. Nos ta papia aki pa bo negoshi tambe, no? Spil, seti kama, seti komedó, seti sala, arma ful bo kushina pa bo. Nos tin tur loke ta, nos por traha un bar pa bo di granit òf quartz stone òf tambe marmer. Nos tin kashinan bunita. Pasa un rato na Wing Tun Home Center. Si bo tin un restaurant tambe bo ta bon bini pasobra einan bo ta haya tur tipo di tayó. Bo ta haya konchi pa bebe sopi, bo ta haya weyanan pa traha kuminda, grandi, chikito, pa bo kas i pa bo restaurant. Bo ta haya kelki, bo ta haya kos pa bebe te, kos pa bebe biña, pa bebe shampaña, delaste un kos bo ta haya aya na Wing Tun Home Center. Arma un baño completo cu loke Wing Tun tin pa e pueblo di Aruba. Mi kier bo bishita nan. Si bo kier haci un fiesta tambe por. Si bo kier wasbak, nos ta bende wasbak. Hopi cos Wing Tun tin y ta cosnan manera mester ta completo completo pa bo cas y pa bo negoshi. Pa bou di dje bo ta haya. Les Capuchinas, Les Capuchinas ta keda pa bou di Wing Tun. Nan ta habri fo'i trempan kaba, nan ta pet friendly, bo por bin saborea bo kofi. Nos tin nos mes un bakery pa prepara un bolo sabroso pa bo. Esei ta parti di nos servicio aya na Les Capuchinas ku ta warda ariba bo. Bo mester un airco? Daizuki ta e airco. Airtech ta warda bo. Yama nan 583 9944 i nan ta bin deliver e airco pa bo i bo ta paga Cash of swipe ora ku nos yega ku e airconan Daizuki. Unda ku bo bira, Daizuki bo ta mira. E AirTag na Curiestraat dos tin bo airco pa bo. Apex, e cement mas fresco bendi na Aruba pasobra nos mes ten pakete. No ta kos ku ta bin den barco yega kinan awa bo muhe. No no no, esaki ta konnan empaketá na Aruba, cement di kalidat. I tambe nos ta bende bo Pavers, bloki, delaste un kos ku bo mester pa traha bo kas, nos tene pa bo aya na Apex. Aruba tambe kòrda ku Post Aruba tin servisionan korporativo profeshonal, rápido i konfiabel na preisnan di mas kompetitivo. Esei ta e-post, e-post. Nan tin premium inmediato pa dokumentonan òf pakete urgente. Nan tin servisio di kurir, den ménos ku bintikuater ora bo ta haya loke bo a manda, servisio di bout riba dianan ku bo kompania mester, proof of delivery tambe ta parti di dje ku nos ta laga nan firma, entrega di invitashon nos por handle i tambe bo por tuma kontakto ku nos na 592 0804 si bo mester un servisio korporativo pa bo negoshi. Esei ta e-post. Aruba tambe. Island Finance tin e loan ku bo ta buskando. Bo mester un loan? Awel Island Finance tin un loan pa bo pa asina bo hasi bo soñonan bira realidat. Bai buska bo loan na Island Finance. Blossoms ta habri sinkor pa bo dinner. Nos tin nos mesanan ku nos mes ta kushiná bo dilanti. Bo ta join e kushinamentu. Bin den un ambiente di famia, amigunan, amistat. Den mes di teppeyaki, kushiná bai gol. Esei ta ku Blossoms. Un rato tambe mi ker acorda bo ariba loke ta Gloria. Nos ta pasando bo mes sa peliculanan clasico y alabes ofreciendo 10% di descuento na e concesion ariba e 60 plussers nan. Bo mester mustra un ID valido pa verificacion y tambe tur siman lo tin peliculan diferente cu lo pasa riba djamars, djahuebs y djadomingo. Ta invita tur hende pa bishita e website di themoviesaruba dot com Pa asina wak schedule y reserva y cumpra ticket. Cumpra bo ticketnan pa Classic Movie pa dies florin. E VIP tickets pa Classic Movie ta diesinco florin. Ganga riba e movienan aki. Ademas di esey, nos tin e premie di John Wick Chapter 4. Favorito di hopi hende na cinema. Por mira e peliculanan aki tambe na. IMAX na Gloria, e screen di mas grandi na Aruba y esun di mas dushi pa bo sinta wak cine. Y na Gloria bo ta haya hopi restaurant, bo ta haya tambe Stay and Play, bo ta lugarnan bo ta haya Olive Garden, bo ta haya PF Chang, Sizzle, Starbucks, Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, bin saka nos un rato y Stay and Play tey be muchanan tambe por pasa ratonan hopi hopi dushi. Un seis sinku ta e number di forenses envolvi den un accidente, yama un seis sinku. Si nos ta bin mesora, documenta e accidente y ora bo yega na bo seguro, tur informacion tey caba y e proceso pa drecha ta bay mas rapido. Smart Systems Security, 588 4259, alarma, Cámara di seguridad pa bo cas y bo negoshi, bo ta 100% cubrí trankil den bo cas, danki na Smart System Security. A to Z, Roof and Home Restorations, bo tin problema cu bo dak di cas, bo dak di negoshi, no ta problema. Nos tin experto pa inspecciona e problema di bo dak, traha un quotation pa bo y drecha esaki mesora. A to Z, drecha dak. Atco Heavy Equipment, tin ekiponan pisa pa lasta bo container, Nos tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, trabou di demolition, tur esei ta parti di servisio ku nos por hasi pa bo. Pulse Juice, juicenan natural ku bo ta wòrdu bo por kumpra na Aruba. Por ehèmpel na Botica Dakota, Citgo Boulevard i Esoville, Welcome Snack, Welcome Back, Mandingo Snack, Wahing Food Market, na Mayveld Citgo Paradera ta bende Pulse Juice. Enton bo si bo ke bende na bo na bo negoshi, bo restaurant, bo ta di ginger juice, lemon tea, iced tea, awi lamunchi, ginger lime y 592 5257 ta e number cu abo tin cu yama. Anto si bo ke cuida bo lomba, bo mester busca un stoel di Office Systems. E sit on this. E stulnan ku bo por sinta oranan largo sin ku bo ta haya problema ku bo lomba. Bon servisio i amabilidat ta loke tin na Office Systems ku ta bende tur loke bo mester tambe pa bo ofisina, bo administratie etc. Etc. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo auto, oil filter, air filter, fuel filter, oil filter, tur esei, wiper, tapijt, pito pa auto, tapi wiel, nos ta bende bo na CarQuest. I si abo ta buskando piesa Pa bo auto pasobra bo no por haya. Na Aruba nos por yuda bo order e piesa aki tambe. Antraco Plaza Mall ta keda riba LG Smith Boulevard, un bou di un dak, hopi negoshi, EQ Triba Muebles, Purely Green pa cumindanan saludabel, Domino's Pizza pa bo pizza. Bo ta haya tambe Fumato pa bo sinta dal un drink trankil, un cigar lounge ta. Tambe bo ta haya Lendy Boutique pa pañanan pa damas. Y asina nos por sigui menciona EQ3 pa muebles, tin un gym tambe den, tin Rockstar Nail and Spa, tin un lugar pa saca copia, saca traha sticker na bon prijs, sticker na bon prijs. Tur esey ta parti di servicio cu bo ta haya na Antraco Plaza. Bishita nos, nos ta warda ariba bo. Y Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo bay biaha. Y si bo tin carga pa manda entre Aruba, Corsou cu Boneiro, Fast Delivery ta haci e servicio aki pa bo. 588 588 0640. Esei ta number di telefon. Y si ta pa ticket, 731 5151. Sinta nan dilanti y nan ta bende bo e ticketnan sin problema. No laga gas caba cu bo. Eco Gas ta habri ta bende bo bo boti gas, bo boti gas chikito. Pasa drive thru, cumpra bo boti gas aya na Tanki Flip. Nos tin drive thru. Paga na bentana, bai patras na mesa saca e boter bashi, pone un boter yen limpi pa bo, pa bo bai cune bo cas y asina bo sigui cushina of traha bo barbecue. Eco Gas na Tanki Flip y si bo tin Ekiponan pisá manera bo ke hasi, bo tin negoshi, restaurant, uso komersial, nos ta instalá un tanki i nos ta yen'é segun e nesesidat aya ku nos trùk ku nos tin. Esei ta Eco Gas. Paskea nos ta bai kontinuá. Dos or di merdia. Pasobra tuma nota ku ta tin un akuerdo firmá, nan a bisa ku nan ta bai firma pa baha preis, akuerdo ku, ku, na unda nan a bai? Jacksonville. Pa nan bai firma ku un waf ku ta mas leu ku esun ku ta trese karga Aruba. Anto segun nan, nan ta bai baha e preis. E ko e ko a kuminsá straño kaba ora ku Minister Dangui Oduber no ta na Aruba pa e buelo inaugural di British Airways. Un ko ku ta sigur ku tur hende ta sa seis shete luna pasá kaba. Mi no ta kere ku British Airways a disi siman pasá ke siman ke ta kuminsá. Aña pasá anunsiá ya kaba saka aviso ku ta bisa next summer. Ke bo ta sa kaba British ta bin Aruba i sinseramente mi ta kere ku ta un di e logronan di mas grandi ku Minister Oduber por boek komo Minister di Turismo bou su periodo. Anto e no tei pasobra tin un biahe pa hasi na Merka, ma ke ta manera strañá mi di hombo. Hombo ta bai tei. Den politicamente si ta mi tabata e, ami lo ta e claba aki nan, mi ta mi show esaki ta. Mi ta bai laga Andy Cruz cu Xiomara Maduro bai bai score riba mi. Nan ta bai hinca den sombra di Evelyn. Anto yo a pensa cu ta un co hopi importante mester na otro banda. Anto despues ta bisa no, e ta compaña minister president den un mision pa firma un MOU. Ok. Ta bon anto no? Lo ta algo hopi mas importante. Ora nan no, nan a bai sera un acuerdo cu un waf na Jacksonville y e prome indicacion ta ta pa baha prijs di carga. Esei ta e señal ku nan a manda. Esei ta e promé señal. Un bon notisia pa Aruba. Mi di, caramba, ta kon nos ta hasi wak e waf? Pasobra e waf di Barcadera aki, pa el a muda, el a hasi un fiansa multimillonario pa pa e muda e waf, pa drecha e waf. Anto, den su konsesi ta poni ku por ta bin otro waf. Pasobra e gobièrnu ta kibra e mesun apa su pia. I apa, I Aztec tambe. i apa No ta drai riba e kruseronan ku ta bin Aruba algun luna pa aña. Apa su entrada, mayoria, ta karga loke Aztec ta produsí. Anto ta bai bin ku un otro. Un tempu kaba mep kier bin ku un otro waf na San Nicolas, esei no a bai dor. Pero awor nan ta bai deal ku un otro waf, anto mi ta pensa ta e waf na Miami ta e problema òf ta e liña di barku ta esun ku tin manera un tipo di kartel ku ta karo. Ama hende ku sa, ami no sa, hende ku sa ta bisa ta e liña ta karo, pero gobièrnu di Aruba mes ta karo, pasobra invoerrechten ta karo, tur e kos aki ta karo. Bon, despues e kos a bin afó no. Ayer a resultá ku e kompania ku nan a bai sera MOU kuné, Jacksport, A post. a post bisa no, nan ta sosio ku Eagle LNG, anto Aruba bin sera un MOU ku nan Pa acomoda Eagle LNG pa Eagle LNG por manda gas likido fe nan waf pa Aruba. Nada di producto pa Aruba mas Nada barata. di aros cu cu galiña cu webo ta bira mas barata pa Aruba. Nos ta bay acomoda Eagle LNG. P'esey Speed m'a bisa ki mishi Evelyn Wever ta bay cera un MOU caminda carga cu waf ta cay bao dangui. Pero claro no rumannan, ta ken t'e abogado di Eagle LNG anto? Ta ken a bai negoshá pa Eagle LNG ku web? Hopi, Na, hopi. na bufete di kua buf, na ofisina di kua bufete di abogado a yama direktor di web bin aden pa bis'é tene ki bo tin ku traha ku Eagle. Anto awor minister president me ta bai. Men e nai ta seal the deal pa ora ke bai kas. San Pet! E tin su kos será den ofisina. Un kos E reimu! úniko, úniko proyekto ku nan a traha ku tabata e ofisina Den Emmastraat pa bou di Watertoren. Awor bo papia di politica. Homber ruman. Anto ora bo ta bisa ta pesey gobierno un por cay no. Paso tin cos pa regla entre otro esakinan. Bo ke bisa mi Eagle LNG tin en tin fin di habri ni un oficina na Aruba. Te pa nan bisa cu nan ta tuma. Pasobra nan a kere tuma e refineria mi tene nada mas. Ate lugar bentá pa riba ya cay den otro. Anto yen hende ta trahando den aparentemente nan bisa torno contratista di yega na hendenan di gobierno. Anto aparentemente RDA no tin plaka pa paga pasobra nan a bisa, nan yama mi ki dia bisa mi tin kontratista ku no ta kobrando. Mi ta wardando pasobra e hende e kontratista mester tin bala tambe pa sali afó i bisa e bèrdat. Pasobra aparentemente no tin plaka pa paga e kontratistanan, nan debe nan kaba. Mi no sa si ta bèrdat. Esei ta hendenan a bisa mi. Ku nan ta yama mi, mi sa mi, ey, tin kontratista ku trahando i dena ta desmantelá, kita aki, kòrta, mi sa Pero kiko, mi niks sa no kiko betal. sa ta hasié, pasobra segun boso no mester hasi muchu pa desmantelá, pasobra e lugá so ta kai den otro. Un bon pushá e ta kai. I i tur e plaka ku Evelyn a permití via bufet su tata pa laga Citgo Getaway, ku ta mas ku treshen miyon, segun mi ta dòler, of ta florin, 320 miyon florin si mi no ta hera, of ta dollar, ku nan a get away. Prome bia den historia un un multinational. Fe tempo y lago, no? Mas banco shen a pasa. Fe tempo y lago shen a pasa, ta tin un suma poni como borg. Pa dia lago bay, e haci su coroto limpi. E, Lago bay, eso a bin, ata ken a bin, nan tur a, e placa mester ta ey. Coastal, tur a keda tuma, Coastal, Valero, El Paso. Set kotura keda kuné. Pero esaki nan a bisa, no, dal bai kuné, bai, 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 duna nos e yabi, nos ke e yabi di refende. Ata e bai e yabi, ata bai e yabi, ki pasa kuné? Awor ken di paga e treshen miyon? I e refineria masha tempu ta di Aruba, p'esei, p'esei RDA na a lanta. Ta pasó ta di Aruba nos ta tin Ta p'esei RDA. refineria di Aruba, nan ta, nan ta lease na Citgo. Pero awor full e fiesta aki. No ta bai si. Eagle LNG ke di kore tubo, Mariniers Kazerne bisa nan tende ki boso ta pasa e tubo pero den boso kura i kas. No Mariniers Kazerne. I mi ta tende gobièrnu ta papia di Tin LNG mas. Mas bario den Sabaneta bisa nan no ke tubo di gas ta kore den nan den nan bario pa peligroso, torno ku bolbe, a bin diskushon, bera nan organisa diferente evento den bario pa papia ku e e habitantenan na MFA Sabaneta, diferente luga. Despues a bai den un silent mode. No ta papia mas di Eagle LNG. Despues diripiente cuminsa papia di hydrogen, cu ta un proyecto di raiz, awor cu Glenbert, minister Glenbert Croes a tum'é, bishitando rond mundo buscando hydrogen, cu ta un otro sistema. Y tabata un cos cu ora cu nan a drenta gobernacion cu por cu red, ya e proceso tabata andando, a no a para tur cos. E proceso di hydrogen, Patrick, bo ta corda? Tabata andando te cu nan a duna un demostracion con, pasobra e tempo ey avp a via Hulanda, si mi no ta hera, nan a bay full un planta, un, un, con ta bisa, un, un, un planta di, di, di hydrogen y nan a cuminsa mesora pa e bay sam sam cu e, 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 e apertura of e proceso pa rehabilita e refineria. A nos a tei, nos a wak. Nos tabata e ko hasta tin un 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 lansamento oficial, bo ta kòrda? Ku nan a pone full un demostrashon, tur e kone a tuma lugá, bro. Segun mi seta ta algen. Ah, wèl, ora si. Algen, no ta ta hydrogen segun Pero mi. tambe tabata un Tambe, proyekto ku nan a i awor para. ki trobe, ora ku Eddy Paris a bai, òf ta bisa, no, Eddy Paris, ora el a bai el a bisa ku, oh, mi tin full un proyekto di algen pa Aruba, pero gobièrnu no a sigui kuné. Ta boso stop esun ku ta tin na Aruba? Ta kla, boso a stop e. Pero pa mustra ku no tin un maneho. Anto e Eagle LNG keda keto, awo minister president mes, a sabiendas ku bo bufete di bo tata ta enbolbí, hende normal lo bisa bo ta tuma mas afstand posibel pa no krea un schijn ku tin konflikto di interes. No, pero e hustisia lo ta wak esei. Pero ta mané Ministerio Públiko, nan ta mané Shakira tin un kantika ta bisa ciego, sorda, muda, nan ta mira nada. Nan no ta mira ku minister president deliberadamente ta zelfrijk su famia, e bon por bisa ku el a enrikesé su mes, no, el a enrikesé su tata. Anto e kibo ta kere di pasa ki rato? Ora ku e sali fe politica ta bai den e ta bai den e bufete e ta haña un pisina di plaka pa e bula den dje. Pero shownan esei no ta tur, esei no ta tur. Pasobra ora ku bo a kere ku na Jacksonville ta solamente Evelyn a bai ku Dangui a wèl ba faya. Pasobra Chubato aki ku su djentenan lombrá ta ruman di Dangui. Esaki ta e e e e baby di Nel. E baby di Nel tambe ta tei. Mira ta saka potret na grandi aki. Ta ta pará ku nan tambe. Den un otro potret ku nan a saka, tambe ta pará huntu ku nan. Anto e potret ta poko waza. Anto promé nos no por a kere ku te. Pero awor ku e mes aki, e mes a saka un selfie, el a pone. Anto mi ta puntra mi mes, ta ki su ròl ta den henter e proseso aki? E ta liazon e ta òf ta kon E ta biba na Merka si. E ta biba na Merka, pero kiko esei men? No, no, mi sa si el a bai bishita ruman òf algu, pero e ta biba na Merka. Pero ku bo ta saka un potret asina. I tambe ora ku ful e grupo ku a bai pa firma ke kone e tambe ta para den banda. E ta para einan den banda. Ke men na hulandes nan di e ta van het partij. Ke men laga nos ban mira ta kiko e jacksport aki ta bai bira, pero si bo kohe kone aki hunto e no ta duna un bon impreshon si, pero nos ta sigui e kaso aki di serka rumannan, pasobra nos ta ei pa bo, pa zòrg pa e koki kana mas stret posibel, asina mi kere mi kende bai stret, pero nos ta purba tene nan skèrpi pa bo, pasobra tin par di kos ta pasando akinan ku manera nan ta bisa nan ta krom, ban wak kon kon Skerpi nos por want'é tòg pa asina e e e kono no bai robes manera ku e ta mustra di ta bai n'e momentonan aki. Tin dos or mas dies minüt kasi na e parti final awe nos kier a dediká poko atenshon na un señora masha stimá, señora konosí ku a traha hopi aña den mundu di hòtèl etsetera i e ta. Un persona ku a a manera pa bisa masha konosí i el a baha ku penshun òf di baha ta tin un evento speshal p'e resientemente i nos no kier keda sin señal'é i dun'é atenshon nesesario pasobra aki ta hendenan ku ta ta a karga. Ta a y ta carga turismo di nos pais. Hendenan manera Mary Rose Andrews ta tin un celebracion special p'e. El a cumpli binticinco aña trahando cu Metacorp, cu hotel, despues el a sigui traha cu e compania y tabata un momento masha emocionante p'e y tin bia ta bon pa nos señala hendenan aki y duna nan nan atencion pasobra ta hendenan cu a traha hopi aña dedica nan bida na trabou y educa otronan, siña otronan, guia e generacion nobo den e direccion corecto di servicio y pa duna un bon servicio den hoteleria y den horeca. Por ta bo conoce, pero esaki ta Mary Rose Andrews. I met Mary while working at the Sonesta Hotel in Desires Lounge. She was hardworking and motivated all who were around her. She made an impact on the team and that made an impression on me. I send a warm congratulations and thanks for all you are you for all your support and hard work. Esaki ta di tur. M'a cuminsa na Sonesta, pero ora Sonesta no habri ainda nos a bay traha den casino. Casino a cuminsa na ochenta i nuebe, despues ora cla ora su hotel a caba m'a bay hotel. M'a cuminsa den Desires Cocktail Lounge. Di Desires Cocktail Lounge m'a keda sinku aña cu e compania, despues m'a bay Hulanda. M'a bin bek for Hulanda, m'a bolbe cuminsa cu e compania bek atrobe. Te dia djawe. Tin sina hopi kos ku mi no por lubida mas. Tin sina hopi momentonan agradable ku nos a pasa den hotel. Pero esun ku mi ta haña mas falta di dje ta Turi. Dus e ta un hefe, un bon hefe. El a siña mi hopi. Nara de les, mi por a yam'é ki ora ku ta. El a siña mi hopi. Danki na dje, mi ta unda mi ta. Anto ya y mi ta mi ta asina contento cu m'a cu m'a traha cu e compania meta. P'e hobennan di awendia mi ta bisa nan siña, siña pone un meta bosnan dilanti. Traha bon pasobra ta pa turista nos ta trahando. No aunke bo ta wordo paga pa bo trabou. Pero p'e turista e ta mas eficiente cu bo duna nan un bon un bon servicio. Semper duna un bon servicio, semper cu un smile na bo cara. Ora bo bin traha, no bin traha cu bo problemanan na trabou. Pa bisti bo pechi na trabou ora bo bin traha. Ora bo bay cas bo ta kit'é. Dus e ora ei bo no ta trece problema paden, bo ta bisti bo pechi. Bo a lubidá di tur problema. Ora bo bai bèk, bo ta kita bo pechi i ora bo ta bai ku bo problema. No trese problema na trabou. Semper keda ku un smile. Semper keda positivo i ora bo ta hasi un bon trabou. Pabien na señora Mary Andrews ku su aniversario i Marie para Mary ta masha stima i riba hopi kolega, su famia tur tabata presente kuné pa selebrá e logro aki. Mientras tanto Pascal na hende tin cu na tin hende di cu nan ta witando mirando enfoke na cas rumi riba cama nan a come zona trel nan cama yanga nan sa kico a pasa. Ta tin manera un temblor ei. Ta tin un temblor ei. Djamars prome cu merdia nos redaccion a ricibi varios yamada cu na varios parti di nos isla lo a sinti un temblor leve. Segun Servicio Geologico Colombiano, tabatin un temblor cerca di e archipiélago de los Monjes, na Venezuela. E sismo tabata situá na 12.55 latitud i na un profundidad di 79 kilometer, aproximadamente 80 pa 100 kilometer west di Oranjestad. Kontrario na SGS, ku ta e Servisio Geológiko Kolombiano, Funvisis, ku ta di Venezuela, ta indiká ku e temblor tabatin un magnitut di 4.4 riba e skala di Richter. Mientrastanto, Meteo di Aruba i Meteo di Kòrsou ainda no a emití ningun boletin ofisial. Ke men, nos ta bai un rato tras di e Meteorologische Dienst di Colombia y esun di Venezuela, paso esunnan di Aruba cu Corsou ta den break. Nan ta den lunch pauze. Anto ora ku nan sali efi chines ku nan kabi kome probablemente nan un chèns ku nan bai trabou ku nan bula trai computer e ora nan ta bai copy paste loke Colombia ku Venezuela a pone i por ta den ora di atardi ku Dios ke prome ku nan bai kas nan lo mand'é pa prensa. Pero entretanto nos por bisa bo ku segun Servicio Geologico di Colombia i tambe segun e Funvisis di Venezuela lo ta tin un temblor Nan ta bisa di 4.4 ku a midi 4.4 riba e skala di Richter, mas o menos shen kilometer west di Oranjestad. Anos no sinti nada ki nan, pero di diferente otro área tin hende ta bisa nan a sinti un un moveshon. Kos a manera tembla riba nan. Anteori nan a yama mèldu mesora i nos a chèk i a konfirmá Internacionalmente, imagina bo no, un mundo chikito aki, nos a confirma internacionalmente cu ta tin un tembla tembla aki na Aruba, of, of cu na Aruba nos a sinti un tembla tembla. Pasobra aki na Aruba, silencio en la sala. A bira dos or mas diesshete minuut. Ta ora di come, ruman. Ora di come? Ta ora di come. A ber, ban tono, dal bai, sera cos. Ta ora di come. Prome cu nos bai, nos kier manda un palabra awe di felicitacion pa nos amigo y ruman Mark Benson Dance. Riba un dia manera awe esina aki, dieseis aña pasa el a funda binticuater ora dot com. Esaki ta na aña 2007 el a fund'é den un evento na Cas di Cultura e tempo ei anochi. E tabata un soño y un proyecto cu Mark Benson a a a hinca den otro. Como studiante na Den su Hulanda, no? camber di studiante na Hulanda. E tabata sinti falta di noticia crioyo, noticia local, noticia di Aruba na Hulanda pa e studiantenan. Enton, semper como studiante bo ta haña e noticia hopi dia despues. Enton, ta sinti falta di esey. Anto cu esey den mente el a crea, ora el a yega Aruba, e 24 ora dot com. Un idea cu a nace chikito, pero mescos tur ideanan, mescos tur proyecto grandi awendia, un dia tabata un idea chikito. Esaki ta similar. El a krea esaki na 2007, el a fund'é riba un 28 di mart, riba un dia manera awe, 2007, i nos mester menshoná ku na 2009 Speed Kumi a uni huntu kuné den e proyekto aki i Fe 2009 nos a sigui padilanti. Kimen nos a hasi dieskuater aña, e ta e fundador i e ta kumpli diesseis aña. E kompania mes e 24 ora dot com awe ta selebrá diesseis aña di eksistensia i orguyosamente nos kier felisit'é uno, pero felisitá tur e koleganan ku a i ta trahando Colaborando, yudando, otronan cu ta trahando den den servicio directo, otronan indirecto cu e compania aki. Ta un trabou inmenso tuma lugar den e lugar aki. Ta hendenan hopi dinamico, hendenan cu un compromiso pa informa y educa y entretene e publico di Aruba, pero ya caba nos a ripara cu separa di Aruba nos ta manehando un mercado mas grandi den Caribe Hulandes di tur cu ta papia papiamento y awoki cu e enfoke cu nos ta hopi duro riba dje manera bo ta ripara cu ta enfoke di Hulanda cu ta e bayendo tras di mercado di Rubianonan y Corsou Bonerianonan tambe cu ta biba na e pais Hulanda cu ta papia papiamento cu kier sigui noticia na papiamento y noticia di nan pais y di nan isla. Nos ke felicita Tur nos koleganan awe, maar Benson no a manda niun treat ainda, ma kere sigur nos ta haña sikiera un cupcake, pero nos tin speransa ainda ku e dia ta largo i aki rato por ta e ta pasa man nos kurason i trese poko snack platter. Pero un pabien na tur e koleganan i un danki na bo. Danki na abo ku ta nos siguidó, esun ku ta skucha nos, ku ta mira nos i ku ta henter dia pendiente riba 24 ora dot com pasobra bo sa ku aki bo ta haña e bèrdat i aki bo ta haña e promé, pasobra nos ta e promé di notisia. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda pa sigui bo notisia di serka. Nos yama bo danki i nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku tur mèrdia bo ta e klabá serka nos. Danki pa bo sintonia awe atrobe i mañan mèrdia invitashon ta na e mesun ora i na e mesun emisora. Te mañan.